ສົມພັງກົມນົມຈາຄືພຽງມະນາສດັບລືລົກສອງມួយຈໍານວນປາປຽກອ້າຍອ້າຍອັນນີ້ອັນນູ້ຕາក្នុងວິໄນຂໍຄືເຕບາໃນຍັງໄດ້ກະໄດສະຫຼັ່ງເບິ່ງຈະເລື່ອງມួយផ្សេង ມັນនិយាយដល់មើងងាយវាជាទម្លាប់ប៉ុន្តែនិយាយដល់ក្តីស្រឡាញ់ហ្នឹងអត់បញ្ហាអីទេព្រោះអ្នកខ្លះលោកជាប់ជាពាក្យអាពាក្យអញ្ចឹងតាំងនៅប្រសពមកអីចឹងប៉ុន្តែមិនមិនយាយដល់មើងងាយអីទេប៉ុន្តែបើនិយាយដល់ខឹងអានេះអានោះហ្នឹងត្រូវទោសបាត់ហ្នឹងមានចិត្តជាសមុដ្ឋាន ອາຕຸພເພສັດອຕຸພເພສັດສະກາບອດນັ້ນຊິອາບັດຕຸກກວດມີຈິດຊິສະມຸດຖານຫຼືຖ້າສັກຈິດຕະກະສະຂາບອດສິຈິດຕະກະສະຂາບອດມີແນ່ຈິດວີມີຈິດຊິສະມຸດຖານມີໂຕສະມູລຈິດຊິສະມຸດຖານບັນປະປຶດໂຕຈິດໂຕອຸທິຫາດໂດຍແປປິລັນຕະວັດຊະປະເທຣະນັ້ນລູກລູກປາເປອັກຂໍອັກຂໍ ទាំងលោកនៅកុហហើយតាមមើតាមអត្តកថាលោកថាលោកធ្លាប់កើតក្នុងត្រកូលព្រាមនឹង 500 ជាតិបន្តគ្នាហើយត្រកូលព្រាមវាត្រកូលព្រុងពោះហៅអ្នកបំរើនឹងហៅតែប្រុសថោកទៀបស្រីថោកទៀបតែអញ្ចឹងអញ្ចឹងវាធ្លាប់ជាប់ជាសណ្ដានមកដល់ពេលលោកមកបួសហើយសម្រេចជាព្រះរហន្តអស់កិលេសអលីងតែនៅជួបលោកហៅដោយមេត្តាហៅដោយករុណាទៅវាធ្លាប់អញ្ចឹងមកជួប នៅក្នុងរឿងមួយបរោះហ្នឹងអូហាដៃភ្លេមកអូប្រទេសដៃភ្លេលោកថាម៉េចប្រុសថោកទៀបទៅណាប៉ិនចិត្តអត់មានគុំគុំយកពាក្យហ្នឹងយកទៅប្រើដោយលោកចិត្តយើងធ្វើម្បានណាលោកថាប្រុសថោកទៀបទៅណាដឹកអីនោះខំបលយោមកហៅអញប្រុសថោកទៀប ไอ้ก็ทานะดักไอ้กระดอลไอ้ลงจะเปรอะรหันลงเนียนคนอโทกวัวแต่เจียงเต้าได้เพลงมาเต้นคลายไอ้กระดอลแล้วเถอะเพลงไปแล้วยังเธอไหมบานตะจูบรอมาเนี่ยโอ้ลงแจ๊จิตตีสลังในมนุษย์นั่งเตวดาถึงลายลูกหมอดลูกดูตึบจังไอ้เมนเมนคุ้มสู้ทำไมเมนเมนมาดังไปเรื่องใหญ่จังไอ้ ตาเป้บารมเนี่ยท่านบานายจ้องไอ้คลายจิตได้เพลย์วิ่งโอ้ตะมองเตี้ยบลูกสู้ตัดดักไอ้ตัดดักได้เพลย์ต้องวิ่งมาได้เพลย์ไปไงจูบเตี้ยฮะบารมท้อเตี้ยดักไอ้มาตีร้ายดักได้เพลย์ลงจ้ะโอ้ไปเต้าจะได้เพลย์วิ่งเต้าเห็นไหมจังเปียบารมท้อเตี้ยเวียเต้าจะตุ่มหลอบใต้เวียอดอดเมียนจัดอักกร่อยน้องจัดโลนน้องอดเมียนจัดอักกร่อยนั่งมันกัดจิตตกเต้ โดยอันนี้หันโน้ยนั่งอ่ะมาหาดึกได้สลายปลัวตุ่มล็อกอดการจิตโตปันได้เพียบเชื่อกลมรู้ตู้เวียนมันเมียนโตอ่ะเพียบเชื่อกลมรู้มึงกูปลาพอจีบ้าไปจัดนั่งเมียนเพียบเชื่อกลมรู้เกยชราในแต่บัวยูนติดเต้าคลายจะเจ้าติกาบ่มเจ้าติกาก็เต้าจีบเทระให้แต่ลงใจไม่กินใจตามจังไงนั่งอ่ะ โดยมาทะเลาะในใจยังท่ามันแต่เรื่องสังคมหลกซองเนี่ยบัวเต้ตรงไปแต่ไปได้ปะป่วนแต่หาคนมันกระรบไว้เวียมเซาสวิตเต้มเซาเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ไอ้เต้าเมาเต้าเมาลุกเนี่ยเงาเงาเงาเงาเราเราเนี่ยเป๊ะเนี่ยกระจ่างมีกระจ่างสุดาเต้ามาไว้ดังบานใส่รูจิตไอ้ไม่ติด บ่าวกรุบเต้าปุกเวียบองหรือก็ไอ้ยังแต่ถ้าซอมกูเต้าเวนเอาถึงไหลเนี่ยเฮาด้วยเนี่ยจังไหนไอ้สกเรียนาแต่เฮาลงเน้นสัตว์อาเนี่ยอนุเพียฉันคือลงเองกลางมองเองกลางก็องกัดมองเวต้าตามเปี้ยมันนึกว่าเองกลางก็องกัดแต่ตามเปี้ยอันนี้อนุนั่งยังวันจันทร์ยี่ต้าสันได้ซอเจียดมียึดซอปูนข้อเลย โดย
cả mà nơi vật mười mà thọ tình vậy chẳng chào từ cá hao a bên đâu vẫn đời chẳng lúc khom khom cái hao tầm miên là bón nè nè tôi nè mấy hao là bòn nè thùng nó hao là bòn nè đập bê nè thùng nè mà khi hao một khẩu mấy a đi a nút tầng hoàn chẳng biết màu mà cái chè chẳng bên thanh nè đặt non kia nó tầm khăn à thật tay dương chẳng có đỏ lấy từ kia xa thì dương thì dây nó dương dây mấy nè đập côn trâu gì anh an đi anh nuốt chê và trâu khné dương mê cái mấy hiện tôi đọc sẽ với dương a đây nè với dương anh đây nè tại với dương dây bịa lo dương ai bắt cá chứ ba ba là na và mát cái ba này là cửa xa nè nè đủ ấy luôn lô anh vậy đại thế nhé giờ bạn tham gia chăm chỉnh định ở đường hào khné nè bạn hô tăng bị phơ kru máu từ cái lại này cái đó cài xung ruột tận năng tận ngọc bịa lốp miền hào địch quân hào lủng cha hào ấy ấy từ mà man man đang khnề dương luôn còn là dương lốp khnề anh che phao bịa bình đắng ấy cho có hoa khnề mình che háo che từ đi quân khnề khnề hào khò chỉ lâm cả na tham hào khò mà đong che từ sau khnề ấy cho ai nữa bịa khuôn ai xong chành dây đá nè chẳng hay bàn xin khâm thà đâu mà đi rớt mình prao biệt nâng lâu hôn mà đo ra ngay ní phù cả mà nông đá lẻ miền ông nà prao anh hay anh mùi thma còn đá hao côn lên hay anh ấy ớt ớt anh chế bởi nếu không bình lấy bọn anh nhạt chế anh nhạt vật thể rác hao nẹ để buộc cao ấy nâng hao chom chứ mua bàn nên ở đây chỉ một phần là chứng phần lá mình a đấy nè phần lá một nòng lấy thành mình nêu phần lá nai phần lá hao trong chung chương bàn tại anh đột thấy hao quấn hao kịp hoàn tề rất có trong chung đôi khi bên là sau hiện đại sợi bột tạng hao chương bàn hao trong chung chương đôi khi của bàn đấy bên là tông sở lấy xì sở lấy bột tắc bởi vì bài mật máy tham bởi vì lông chắc sở lấy bột bởi lấy ở bạch thêm ấy khả năng thôi ta thôn tích máu của rô bài chắc ca hào nếu nông bố đi dân đôi ta ông lê để hào chung mua bàn đôi khả năng to từ tiết chê cố miền sầm nô mùi tiết sầm ở thàm năng chải thật tao dân cù riêng là vậy khá đầm bay ai ru nữ đòi ngập ngắt khôn ông sừng cung chừa bột chừa bòn này bàn năng à ca chừa bột chừa bòn đời xa ấy đời xa chất mình ban rìp rồi bởi chất rìp rồi hái tì ná có ngắt đài tì ná có mình chừa bột chừa bòn đài chẳng bàn nếu bên đẹp đẹp bà rộng một cụ bóng bình dồn thô dùm đá anh thô đo mà nó rộp mơ nẹ ấy chẳng bóng đá kết thả bà ông nâu chỉ mùi mà nó rộp mơ nẹ tê bà tây bà ông tay bằng áo tờ rô bì bê chỉ nịch yeah. Miên rương mùi vì khọ mà ông nâng lục tục bân có thể anh mà chăn có thể anh, sân có thể anh, chìm ra thua có thể anh là hốt là bay lưu to to đòi bỏ ông có và rộp rương bị khổ nâng bán bây giờ mình bỏ phía bỏ ông tha tạ tha quất mình hấu bộ cố đào đào tại anh, quy tại anh, đi tại anh, sân ở chăn tại anh rồi bây giờ thua tại anh, nâng tha chiếc bộ cố tại anh nụ tê à mấy bạn mình tại anh coi tại anh bên chất về miền đông này anh nó đông mũi kỳ lẽ nè phải anh nè coi nó kêu cô chờ tại anh nó pray tại anh mình chất về ở tại anh nó nức mai khơi nè nức mai khơi nó hay chỉ một thằng mình tại anh vì pru chỉ bốc chỉ bó chỉ muốn nó kỳ lẽ chân tua đây chỉ bốc chỉ bó mình tên mình hưởng ngày khéo vậy tua chỉ bốc chỉ bó để bảo ông sầm đá cứ chỉ bốc chỉ bó pleasure
nâng à hãy ban phong prap tha ta bậc cô bạp na tấu đại chúng mô tha bậc bậc tư tại ấy bậc tu chân đâu không còn đá chùm nào mà nụ này chùm nào mà nụ đương dương dây thà chùm bậc chùm bỏ lắng á tại ấy nó là biệt mạch tấu đại hà thật tại ấy mình tề nụ phong tha bậc cô ai chỗ đâu nâu tại ai bán bậc tu chân đâu không còn đá chùm nào mà nụ giang nà có đói ai bậc bậc tư tại ai bàn trong này dạng nà trong này tha khả nạc khơi như rũ sẽ tệ ra lực bàn thả miên trăm tài rũ bà gọt lãng miên trăm tài chỉ thiệt khơi gọt lãng vì ọt miên là nà tổng ọ ấy nhé sẽ tệ ra lực bàn thả khả nạc khơi miên trăm tài thiệt khơi mình miên là nà tổng ọ tiền khuôn ai chỉ nạc khơi có khả miên này khả nạc lứ à nhóc ở nhà mấy cái đói có phần tay sạch tay rồi lực ban tha vì miên trâm tay chỉ thiệt lư nẹ nà có mình miên anh chỉ nẹ lư có mình miên này vì miên trâm tay chỉ thiệt lư mũi đây bà cót làng nâng sạch tay khơn chẳng thùng khăn đừng ruộng đừng phọt thập viện thòm mìa rắm cậu đôi khỉa khả nạ chất cất cất tớ nát cất tớ có phần tay sẽ tệ năng tam toàn tham mê miên trong tay chia chất đại bộ phần tử phần nốt à rộm nốt có mình miên chi nở ná ấy chất đại cổ phung nơi kết có mình chi tu khuôn anh đại nâng à ấy nhé nếu anh chung thật tại ai cái đa mà nước mấy cái đó mà nước mà rồi nét bà khót lãng trong tay chi rủ mà nước đi dây mà rồi nè và cọt láng trầm tay sầm lên khơi mà ai nhỉ miền này là khơi miền say rung khan ba này mà nước bẹp ní tư chung một tha trạch tư tại ai trạch tư tại ai khơi miền mà nước nào rung khan ba này ta mà nước coi mà này anh coi coi nước sơn nó hay này nó miền một tại ai thì chật năng chỉ buộc chỉ bỏ năng à ở cha nè và ông rô phép ngọc sọc khớn tụ bây giờ nếu còn đá chùm nồng chuốn cỏ đòi nâng ạ đời dân trâu riêng trâu lực nâng chẳng xà lá lô của mùi nè này chị chìm ọ đạt cài chật Hello mơ xùm nô chìa bần tỏ tiết nằm miền tràn đá lòi từ từ ban phần màn phon phiền bồ sát nè nè bồ sát vừa kia được vẽ cách sọc cột tứ nhom cái ná từ ná nhom từ ná miền propun nhom từ ná miền propun miền côn tại nhom cần nè rồi nếu mình cho sầm rong mình khi nhom tàu nái ta mới khi nhom cần nái ta mà khi mà nè miền bắc buồn miền côn ta khi nhom cần nè rồi nếu mình cho sầm rong nặng khnề khi nhom cần nè kết chăng tụ bu ta khi nhom cần nè kết chăng khó rứt trừ bây giờ tụ bu pro ta mình cho sầm rong về khả năng chuyện riêng thăng dân ở bàn chỉ đặt lá nó mình bàn chỉ đặt lá hay mình bàn cả sừng về dân nơi này đang chỉ vật ấy mình tên rồi pleasure để phá xá mà cứ thật sự mày nóng sự mày nắng à sự mày nắng à thì bạn thích riêng tụ bu sự mày nắng thà chẳng tới đâu cái lại trâu nó bị tết chứ cái lành trâu nâng tay chứ bởi dân tự bố về khả năng lẽ khả năng kịch bị bành hà ấy phần nâng phần thật đăng thần nâu vọt nâng có miền bành hà đây nâu vọt nâng bành hà đây nâng mà lộ chìa sạc với nhau vì mình chỉ ai cơ rê tê nâu vọt lâu à thì chẳng mình ai cơ rê tê
vì men chi mình nữa mình men nẹt huồng hài nhỉ trâu men nẹt huồng hài nè nơi vật mùi muối mình men chỉ lẽ cái này ai cười thì men đội lộc samay putaka nè samay putaka tụ búa cứ rui tịch mà ăn men đâu có làm ở tiệp bồ nè đúng không nơi ta không ở vật kru và chá hay nâng ở bịch chia đây nâng nẹt búa bị đám á chẳng bây giờ nơi này nó có thể xảy ra tôi buộc đôi xảy ra bị đám anh đang tham gia kết thả máy dây tao cho hay bị bố miền ca sắc xa trầm trời tụi bây chinh tớ đôi bầm nôm sâu lỗ còn là chỉ ca kết chinh vì bà nhà hà có đói có phần tay tự đó bàn riêng trời đôi chờ dù sẽ còn là bọt chứ nghe đó khơi nhẹ nhạy pinh tao bồ rây pinh tao bà xa chân tớ thôi sợi sợi nung chuột kia to kia chân nai kia cho con sợi thay sợi chào nó đội chân đâu có khơi nô tin đi của vực vô ấy mà lại tê thôi nha mình chỉ khơi thua khơi nhảy khơi thôi đào chỗ tụt bể nung thôi tê nung thôi bả sạt nung mình tới có bạn này sai lỡ tôi chụp bể giờ là lỡ với bạn chụp lỡ chẳng á chính vì vậy tôi chụp bay xa chứ vả bạn bảo ông tha mình yêu có là bớt tin ít ngọc ngặt lọ nó ở bên vực vô ấy tê còn hàng món coi bị dồn bị dồn bị dồn tới mạch con thò tại bên này dơ ngay lứ từ mình sưu riêng mình sưu bạn để bạn mình sưu về khát khát chẳng miền niệm miền tây nhà hai trong rốt một buông mùi tham chả nát phân tham và vô là hốt đã lên trong bu miền cù sa mùi nốt tham sông để xa sệt quạt cho quạt rốt mau cả lại tham nó có thắng sông bu mà xua tầm mê rừng ấy nhôm trong bu ở đấy cả nà chỉ đẹp là trong bộ phần mơ múc miền bà nhà bị tè mò mò chọn bộ phần nào ao dập hồ riêng thô bộ từ tính tính phần này tới nè mà nữa nữa mình sẽ là bộ để bực khóc nè tè mò mò tạm mà tham át tiệt tuồng của tham át score đấy tiệt tuồng từ tè bạn đang tham miền bà nhà miền khăng buồn nên là má chè bảo viên giống ai buôn hao tao vĩnh cũng tao ai buôn ok mà tám còn mình tao à chẳng nghe này ai buôn nó có chất khăng đai tao hay đó ai ai chẳng ta bạn tham à tệ tuồng từ buôn quản nữa dây bị vô là tự ấy côn cắt cái tẹt tôm màu tham này côn cắt nâu riêng nâu số và mài ốp bảy bạ khnhiệt tự miền bảy hà đo côn á côn cắt cái tê màu là bỏ ngớ chửi phong đằng ta ba cái này nó cọt mình chè lại cọt để cọt tự nó chọn chén nhà để má có khơi chân này chân tự ôi từ nay màu tám cũng tự than được buôn nó bút bằng riêng thôi mới không chạy đây bạn tham gia bây giờ có buồn nằng mà thay nhau mà tham gia nó có pro đa chặt pro nằng rừng để chân tay bên là bữa tha có buồn chạy thần tịch nằng đôi cả muôn thấu thứ ngay thì miền ấy thì mà tham bờ nhôm rồi oh xích đây sửa lanh ria kẹ cho môi vào đấy mà cất côn từ côn chật và lòng chật ấy chẳng về mai âu miền bị bạt chẳng ai bạt bỏ cả sạch xa bỏ côn á mà bạt quật lấy mau nó cùng mau tha anh nâu sẩn lanh anh nó lật lật cắt cháo đó côn dương pi bên nẹt nâu riêng nó cứ ta nằm bay côn nó chạm côn và lòng hay lên cái ấy lên nhá màm đắng còn ta thơm mách và hào hay mình màu hào chẳng mách tớ mình được ngô
cho ơi cả nhà thơm mịch nhóm anh mạo luôn anh mạo hay một đo cùng rô rương rô hai đây một đo xong tô phục viên nhưng mà không mà đo anh trên trong tàn tĩnh tờ lớn rồi mình ấy tham gì bị giúp vực lớn cọt mỏ đo máu cọt bị chạy khi nào ngó đây nó cọt lơ cọt tô chạy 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 nè thì cọt nó cọt thưa tam tham mà cọt xong tô phải chứ tham ăn không tham lừa ban mà rồi tốt cô về tham ăn phải cùng tàu bình bạc cái này chẳng bao đời khăng máy bố thế chặt năng việc không nên chọn bố cả là chọn chọn mà lên đọc sẽ về sân đó đọc sai ở vị chụp khăng sân đó nè ở vị chụp khăng sân đó này chụp khăng chụp tòa sân đó tớ lâu lâu là ơn cái này hai bàn tay bong về nơi này nè chỉ vật năng về chế tê ôn ơi anh chơi cho tớ à chạm thấu cái này hết chạm một bù à cái phong chuột này nó cũng bù cũng bù ấy về năng còn là trong rốt kịch bằng hàng bảy bảy buổi được mà miền tụm lọp mùi thôi ca cho khnì ấy cả đời pel bạn men tên nó thưa má ở trong chốt về được ca và ca vật mình đi ra tân aram chẳng nhận nhôm sơn đầu chạm anh nè ruột nâu thằng ở nè tụm bông lên thưa má phải tham bảy pay để à và bạn khăng ở bạt thưa đấy nè mà mình tuần nát thì khám smau nhìn nhìn thì mình khám smau nó nâng cho chú không mấy nó nâng à bà bạ nâng mà ở tuần nát đấy mà phép gọt chứ phần ngày cao và thả đi chìm ra ăn hôi mơ tâu về khám yên khóa khát ấy tiết tê càng sạc xa nâng về ai tụi mục luôn anh bàn hơi nhả nâng thả mà chạp bà lên nhả phần cũng phây ấy à bà bạ khăn nâng thả mà ọt bạch đấy chứng tập bà khăng mà ở tôi này chân mình tùm lọp à bà bà rốt cháu lắm ở này ở tùm lọp chẳng bà bà nấu đó sẽ xin nấu là hốt đó về xuôi chân tao chăm dân tao đã về dân tao dân mệnh khăng nếu khăng nó ở tùm lọp chẳng thầm ở tùm lọp à khăng vì nắng chênh tuần nô tiết à khăng vì nắng chênh tuần nô tiết ở tùm lọp chẳng khôi khuôn này tùm lọp chẳng khôi khuôn là hốt lột xong nên cả đời à tầm lọp chẳng đó mê đây mê bà bốn an ra khắng anh tâu tiên đó anh tâu tiên đó dân bàn cha cha hờ cha cha còn miên tầm lọp tà lộp bù hư đà nâu vọt chẳng sắc tà vinh còn oi cô này cha cha sọc thma còn thlọp lộp khăng vọt môi rốt tô vọt môi nâng còn mọi cô này tàn tích nhớ sắc mà vinh vô cô này khăng hột cho cô này đẹp nâng chăng chăng tha chong bua đọ srai sruol san sluh khnia mai kđai đọ srai sruol san na nâng a chăm bua bơ tha pung khăng khnia te nâng ruo thua ai khơi khơi a thua khăng nâng ai chi srai thma nhai chăng tâu thma mần đăng tha tơ pôn bơ nè su nung yap papan nè mà mình đắng cái phần thà yap nè hai thì dân thầu đắc sai sân nè ngay đắc sai pleasure chất dân ban sân ai cùng sừng khâm thà một buôn này ở rương lâu còn lại buôn nó còn rương bà ai của ba chieng rương lâu tẹt tiệt phụ bị yul yul thả năng về ắt lo mình cua tư chỉ nè ọp rung kia đi nếu ắt men sầm piết khang khéo cái thằng chơi ắt lo mẹ này mau bị yul bị khăn ông mau thả à đừng năng về ắt khinh thà chỉ ca ọp rung xả ca chơi bị chào nè mình nói yul mình yul để xả chơi để yul để xả ca bị yul lên bơi riêng tập bóng vay xả sa có rút sa khai cho chân có bệnh mấy bạn đã có vô luôn ấy thiệt vô tha tề riêng có rút có sáu mấy bạn kia ở đây vậy sao coi cha nào đó vô thiệt đó
bà cái khai pro tâm bọt ấy, cái mình khai anh thế này, cái mình có rụp anh ấy, khai anh bọt nó. Bà anh miên vì thi sắc nông ca bà riêng ở cái dốt đôi một bạch váy. À nâng tớp chị anh mình tên. Tớp chị khuôn anh mình tên. Để ai bắt đôi chùm này, đắng đôi một bạch ở cái khai ấy ấy. Sợ, cụ miên tu nợ ti bà riêng phong mặt đa chân tớ. Tại dân này dây ấy sợ nâu tớ thơ tam, nâu tớ thơ lùm hát, nâu tớ thơ tam tớ đáy. Đôi mình chăm bạch cùng riêng rương váy. Nước tớp chị thả lần bà riêng mình tên. Chân khó khăn nha, cơ đôi máu bà riêng chúc vay tiệt. Bạn là cái ham á, cái ham mà ở sạch đạp thì từ bà riêng tập 4 cựu thamá bà đàm thamá thà cùng vầy ấy vì mình cầm bí nè cùng vầy sơ ấy ở sạch đạp cứ thật sạch đạp đấy cựu bà đàm bì nông bình tớ cứ thầm chọn vầy chọn ấy bạn đọc bê bà riêng chọn ấy cái chè nó hay dương vợ ọt miên ạ bà chè cái tê ấy lơ bì rương cầm riêng vầy nè vầy vầy vậy khăn vậy mình tên một mình Facebook của họ ngọt hay cả năng và sao riêng và cài mẹ và nâng kỳ hàm cụ tiết cụ nè và đam tớ tiết thà riêng cùng vay sợ ấy và riêng sợ cùng vay sợ ấy lộ thlọc và riêng bị muốn lộ vay sợ lộ lăng chọn sợ lọc của mình này còn tay lộ cực thập ba và cam khăn á chẳng lộ anh từ và riêng nâng cùng vay cùng vậy anh đang kêu prab có kết thân luôn dây thầu đây tại khuôn ấy nếu viêm toàn chỉ ca bị cha na trình bị khăn nóng này đam và riêng cho nam cao cũng buồn nó cao bảy cao buồn nó là hốt một đôi cho nam pi pon ấy cần đầu tập vậy đây vậy sao tôi là cả chỉ ca bị cha na trình bị khăn nóng màu khuôn này lẽ bong à ca vậy đang cho tiếp mầm vật còn vậy đây pi và riêng anh đang mau vậy màu bị cài vô trên bị khăn nông à vô bị khăn nông nâng à cái prap khóc này nè đôi nè xua nâng chân nâng sẽ đạp thua mấy cái nấu cài như ngọ ngô trờn mày nâng cái tha tại thăm mà chết khẳng krong khẳng khăn nông bỏ dân nâng vì là o bằng phốt nữa cứ chỉ ca cắt cái đấy để khuôn ai mình rương cái tha đây mình khinh cái đôi ca chụp rót khuôn ánh cam chuôi sao không bị vọt ở đôi chụp ca chụp rót tôm rồi vậy nè ngài chân từng ốc nè sẽ được siêu tê từng ốc nè sẽ tự chỉ thầm chiết lỗ bên này thầy dừng cắt cây tận nát đôi chỉ dừng cả ba mùi mình nè chứ nè này dừng cắt sọ mấy ở việc xong ở từ xong chặt dừng thôi sẽ bạch cắt đôi kế cả ba dừng bị bôi rồi cắt đôi kế mình mới cắt cắt tam tùng rung cả ba dừng thôi mà bị sạt sọ nè siêu phong u một đội đá chân grab phải cùng cùng chắc trong cái nam miền sầm nổ muối lư kịch than nấu phum bạc cả nam miền say về cẩn đan mà nẹt tàu ban pre chốt hơi thả chong à say nương rúp nẹt chư nú hơi bom phun quát ban tờ rộc cù đòi cù nú tha trâu bẹ cật tha rồi bỏ quát hơi sợi tật bầy thay bờ mình chính trâu dọc đầm cật át với tớ tam chùm đường ấy tớ xếp ba quát bàn đại tử tế bờ tham miền pre chôn mến quát mình trong san pren ao phụ với tớ cua chùm ran thô với rồi bỏ Phật sa sơn ai dưng rứ có trâu phơi đôi mặt địch thoa đối với sa ma samputra tha tham mô hạ vệ ra cả tệ tham cha rằng tham mô sẽ chân não sốc ma và hạ tệ thoa để xa bộ quân niệm miên thoa ba sa mây ong khuôn nâng cất mình yol thoa nâng chỉ say phong đọt sai tam mía kia thoa nâng đom ruồi tệ chăm bách trâu tỷ yol đáp ở ca chất chiết là ôi yol vì riêng cái này vì chất vì nhiên bao nhiêu này nè vì trâu tại yol ai yol là yol vì chất chỉ từ sắc rub năng ai mà mình tên ta ta bao mình đo thân nạn nu có yol riêng thân nạn trầm cam phal tham ở đa sự đây là o tham ở đa không chật năng riêng bẩm bài
thiệt khá là nó không riêng cái nâng rốt ở khơi ca bổng bài cái xa lô mê là khá toàn ta nâng bổng bài vì ở nông khuôn nâng nâng mê riêng khlay khlay vì cha nà rưu đi Âu bê ấy gật phơm bán này vì bố bê cái đôi bạch cái đôi mập bơ cái đôi biệt phơ chi bảnh nhạt đúng không vì thi biệt phơ cứ phơ chi bảnh nhạt vô rụp nê vô rụp nô bọn nê nô chẳng bao giờ mấy khuôn đang riêng là phật tăng xa ca đã cam mà than vô mau bị cha na phẩm bài thiệt không khuôn nè ở khơi nằm mền anh đây chẳng chứ nó còn mền anh đây còn đây chỉ thiệt đây tập lưng cho vào nó cha na rơi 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 là hốt đọt đọt sẽ đây bậc căn trên vì rụp riêng cái nó sẽ có do ở ban này phần đây dương với ở ban riêng là nâng họ ngày nâng giờ mà riêng là nâng tê dương từ vắt cứ tập xong nè không ở chỗ nó còn từ vắt xong đây thì xong với ban thế xong vô tới à nâng ấy vì khơi này dân xong nhé khơi dân phát ti bưng với chôn và đòi tâu nên á chương nhôm sẽ đầy thầm à cụ bà cái mà bà tê cam bà chia nâng khám yên bình ná xoá cụ bà cái chương nhôm sẽ đầy màn thế cụ bà bố thì sát nó có tâu cụ y na nâu nẹ lương nâu y na nâu y na bà bố thì sát nó kỳ thua ở khơi có sợ mọi yếu tố đại thực chứng nó sợ thật sợ còn nâng khai chỉ sập po ấy chăng thế như còn chưa mà ta chưa cả nông cái này đôi mà vậy lên nha mà mơ phụ sĩ phụ ấy phụ là hạt sực cam ấy thôi cái chụp này trên ấy phụ này mà sân là tổng coi thôi nè ta ở ấy xây nó sọc mai thôi bậc cái chụp trên này trên luôn ngủ mai chưa ngọp mà chưa mà chưa chưa ngọp mong phụ năng phần đập bê cắt mơ đây cắt mơ cái lên bởi phụ cái lên bà hi ấy chẳng có tha ảnh ấy bình phân ấy ta ảnh ấy về một phần phân ấy ta hay cho nẹ bà cái tầng ôm phần phân ấy mới gọi kết cái khăn là mình phẹp thoáng đó cái phở rương bà cái chưa mê rương rau chả nà hạp chìa bà vay ấy ấy nâng á nà nhôm sợ đây thầm ấy nó có cái chìa bà vay chẳng bà đi khám ấy chô lên nàng phim môn nào. Vài dù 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 ngọt bề ấy nhôm sợi xoay tàu xoay tàu thlọp cả bì môn bần thma ôi nhôm thua ôi chất tư vừa gọt toàn dù là cả nóng bề nâng ta một chỗ đòi vật cả lãnh thma nâu tiết bần ta nâu bê đề gọt mần toàn ôi chất rương chùm nứa nâng thma bà đòi gọt sẵn vừa mần ức ta chứ bùi phấy bọn nó trông coi tôi na đôi tôi na kêu bậc cai na bọn con nói chư từ đá có thể cứ nói tôi na đôi na tôi na cái thả trầu tôi na cũng vừa ót trà chút ta riêng ót trà bọn nó còn chư nói chư đá rồi trông coi mà chuột mà tất mà thắng lâu ót chết này được bọn sơn anh nâng về ót hai kêu bậc cai không mà bật tê nâng về ót hai lâu tam thua mà đong lâu tăng chất mũi thả lâu ngọt ngọt từ chỉ vẫn nâng slap có slap tàu bảy tề chìm rẻ rương trong còi tàu vô ra tận nè trai chỉ tì lực tới hay ra xa xa loại là o tới chìm ra anh ta sẽ đây là o tới tăng chất thật slap ngày nay của bạn này đại dân mới cùng phay hướng bao việc ấy ấy tục tập dần tan chất dân tục phai tập bột mũi ở miền tây tầm này sẽ mẹp tụt khăm ao tề nhé ở cột chữ ba chân mong á đầu cột chữ ba đầu cột lên khai slap á sùng khát là cái lấy lại làm đang mòn, nè, khâu ấy hưởng bao này ấy nó bên về bên này dân là vô, sùng ăn chặt bao dân dân miền tập bột bột thôi bột xong chỉ tiền là lực ở miền tập cướp khmoi cướp ấy nè này tiền đấy, chỉ ba lo, cái này chỉ ba lo chặt dân miền lùm đằng chặt dân miền lùm đằng bộ nâng bên mao lùm khan tới lấy bà này, đôi mà làm vậy thà riêng cai dân đấy đôi chi nó cô cai mua chân để mà bởi vô là hôm nay nó mà chọn ôi mà chạy bởi tế nó khai chứ bởi tế ai cử riêng mình chọn ôi bởi tế cái đại nà đi cùng tế nó có cái này dân miên chất để đôi chứ bởi bát chất riêng này mình chọn ai cử riêng tế ấy hả mấy cái chọn ôi bởi đại nà đi cùng mấy cái chọn ôi nạ ta đại nà đi cùng mấy cái chọn ôi bởi nà mà đại nà đi cùng lơ chứ vì thầm miên khuôn anh chỉ tìm bằng mình để thầy dương ai cử riêng mà chả ca lơ riêng cài nâng ạ lên phật lên phây lên xlon miên sật tệ nông ca ruột nờ anh ấy sao đây phiếp nè chẳng mà mà chẳng dậy lên thà mà nè ú to su đầm bay sở đây phiếp to su đầm bay
lợi thị và chia thập vào tay và tham mơ không chia thập vào tay không mọi kịp co đó là hốt cả đằng ngơ bị không mọi mà phong đằng ngơ bị mà được mà cho ruồi đấy định nhôm say tham tăng bị quật chụp chưa chụp ai rương chăng chăng máu miếng không mọi nào mà thua cọt tiền ăn miên cọt sờ bài trận phơ bon phơ của so lại thầm đa bỏ cọt chân tới không những việc thôi lên cao tới đôi bia thầm ra như thế ta không biết phơi ban đàn ai chưa về đây đã lưỡi về nè nè chấn đấy bớt tay chấn đấy dân là nọp chấn chân miền ở từ polar dân là nọp america america miền ở từ polar tầm mà nước cái clang luôn ấy đối singapore đối sài sài cái clang luôn ấy chạm bạch ở nam miền này được cùng lớn clang luôn này để tham vào vô hòa ngày nó mình vào vô loại nhiệt nhôm bị nè hay na ở bị clang ở mình nè clang máu chạm bạch bon rồi tại dương bắn dương sao vậy dương sao bắn dương bòn tại dương lên sao dương lên bòn nè lỡ mưa bão đã xa tham ai dương chỉ bằng khi cho lợn cho lợn cho lan tham riêng bão đã xa ô lần vừa một nhà là cà riêng an bão đã xa vì bị sạt tham ai dương bờ to cày mai cô mọi trường cá sao đi bàn bay khai sáp khai thế đó bong phổ ôn pi nè tao mình nẹt ban sau đấy mình nẹt rốt châu tôi xiêm tôi bưng xiêm cho mà vay vay tôi cắt khay đôi màn màn cho lăng thế hay chia tha xiêm chừng rai vô chừng rai xây khi ai nâng chừng rai tao bị khuôn ai nè mà cái châu ban nè chẳng muốn nâng tôi cướp cướp bật tê muốn tôi thơ mê không muốn tôi thơ ai cướp cướp muốn tôi thơ bật thiên sa ma cũng mới cướp cướp thì chỉ vật khuôn ai mua ban sân tới mà nẹt thôi khuôn ai khăng đó mọi người tránh khmọt nữa còn là khmọt vô trên hàm bàn phong trong đợt phơ bật thiên bạ sấy nó đã bòn sòn đài luôn khuyên được khăng gì tê đang chẳng hay miền rừng rau trái nả rừng vay rừng ấy năng nơi khai tạ cao bị muôn máu côn sấy cả mông hay vô tạ oi kru ấy khnế bị chư biết được chặt tật xa ở nhà plau chặt hay rừng tật sai và xa đấy chẳng theo cú nó cái thay vô tụ vây đình khám hậu ai đó là cú nâng cái prap tha bờ lưu cô nâng sài cùng tụ chết ở nâng khám hậu bị sài đê vẹp chân ạ mà khơi cái sài cái cho cả nâng dũ ơi chuyện phê cho nam đó chúng ta mấy sợi nó vừa sát đó chúng đặt nó vừa túc bật chết tới chọn đai chọn chừng này hay vừa sát khỏi áo có rụm lộp tới hay cố nó sợi ở mai chui mai đâu khóm tiền nữa nè cố sợi ở chui phong mai nó sợi mà tiệt cố nơi thòm tới mai tê lục cù đình không mau nè nó rụm lộp tam chết tới cái sải kiểu quay rồi dù sáng mót đó rồi sáng mót mở tới bị đại tầng hầm cù nó nằm nề rốt tạm phía cày bạt tới hay bụng đại nó sáng mót còn lang từ mở cốn đại xoal bạt đấy về miền rừng chưa ra nè ôi từ dân chưa rừng phải đẹp phải hay lâu xưa thà tam mê kia năng tham tha về phổ bạ phép tham mê kia năng mà nhớ bầm mà cứ thân nhẹ khmọt châu lắm đã sẽ đạp thua đấy hay về lủng bạn nãy dân tự phơ aoi mà được bạn đang có về bạn tiếp tôi bây dân vô thua dân tự phơ aoi có về bạn đang vui lên tập luôn quạt năng prom đạp prom vô là món ăn á phơ ở việc khăng bị khăn ông mau bàn khmọt pre bị châu lên cao mình ai nè tôi thưa ơi nè bà nè cái bị khuôn ai bằng vô lời khuôn ai Lý cầm hình đập vào cụ bàn bì khái vô cho bác chùm bùa chùm nữa cả ở thu cả bọn sron cả chưa cụ tế sợi tức ấy nhưng cả nó lên chưa hỏi hãy khiêm ngân áp bàn phần dù thô đá lộn như chá cứ tự bóng phá ôn đừng nhận mất tay kết
ta khiom chuột ta khiom cái này trâu thuật đôi mặt đấy ruột nong chất chẳng ai kỳ vô đài nên nên thuật đôi mặt đấy tim môi trầm miên dịch đầy ọt một tra nó về để kỳ dân phải vô kế nữa nên tăng chất đôi krupe chẳng bởi kỳ mình vô cái miên pratikam đôi bịa sầm đây mình lõ à nên trâu bịa mạ bịa mạ chất bao giờ nó thật đăng thay màu bị con mình toàn vô chẳng hạn đội dân từ mờ khmer dân tập xe ba tầm ba với khmer khmer khăn khmer dùng khmer chê chẳng hạn năng thử ớt một đại ban bởi dân tăng chất trên nhà chui nên à chất năng cùng cắt đào pe thật cắt đào pe dân bị dồi kế thật kê càng ngày càng ngon mối dân càng ngày càng ngồi đấy à năng về từ từng ở khnì ra nẹp bộ bùa kê nẹp này nằm kê năng trầm miên cái đấy ớt một năng mệt ta chả ra anh trâu nó cứ trâu chẳng luôn dân cùng kịch thường cai cái kịch thà lấy ưu tiên họ thà dân từ bây giờ cái đọc nè bởi khi mình đọc mình vô từng đọc nè từ từ mạch đài luôn dân năng mạch đài thà ở đây ngày nâng kia mình vô ngày cái đó cũng thật kỳ giờ thầu miên là positive thinking nè cùng nết nâng tham miên tăng vì tập bốn ơi để tham sai thôi tập bốn mình toàn miên nè đọc tràn chẳng thế cả nó ở toàn miền sai tam biệt siêu ở toàn miền Facebook ở toàn miền YouTube ở miền ấy tưởng oh miền là micro rồi bong lại micro từ na vậy nặng từ na vậy nặng na một chút vậy nặng ban bàn na vô bàn nặng chắc kịch chắc nè mình sẽ đáp vậy ơi tê và đa sẽ đáp kịch chắc mỏ các mà bậc ca cái lại nằm đi rất là bong admin bên YouTube, admin YouTube, admin phổ phan ấy cả vì micro mùi nâng tê, nè micro mùi nâng, hãy tăng chất ba cái lại bờ riêng chẳng tăng chất bóng tha, cả nâng đặt đặt mission nâng bay cho nằm, đặt pe sẽ cả cam nâng tu thả đặt mong do chỉ vật do tụ đặt mong á, đặt thả bay cho nằm ba bờ riêng nâng nâng, chẳng dương miên là bỏ lỏ ok, tăng chất thả chút ba kê mình máu, su thật khát nè na men khát đã tham na, ở đây khát nè ở tròn riêng đó. Dừng lẹ bong pê về lìa lẹ cầm lang cai cầm lang chặt đầm bay bị dồi kê kê mền ok dừng mền nẹt khát thế nẹt mình riêng ta nẹt mình vô tới giờ nẹt khát chứ bác luôn ai anh chẳng á nè hai thứ ba tha tạm mà nẹt có bền này lập bị môn tê sna mà rong ping ping năng cái đây thế trong bền mền tên mình từ tê nhỏ ta tạm rong bon ấy mà pào đôi cặp bực chẳng thế trong ba cái lái bền mền tên ở mình được chè hay tăng chất chẳng thà mà nẹp pin nẹp cơ bờ điền hay tạo đào móng bờ điền này đào móng bờ điền này hay tạo đào móng ăn miếng mà nước màu điền con dây đây đạm micro chẳng dây tăng chất chẳng bán á cả nóng phần là hãy dân tăng chất chẳng về mình đôi à vậy để dân cực nâng nè về bàn chả ăn chiên nâng nè cày mò cầm miên lục mà nấu điền chả ăn nhận nhôm cầm màu điền cù sòm chẳng đến nãy dân bàn sai cứ sai sai ấy chẳng đâu tăng chất một mâm à chỉ mùi nhận nhôm cái nè cam ca cha nhận nhôm nè môn môn vậy rồi tới tham ăn được khơi xa lăng vinh được khơi xa lăng vinh ngày môn mà tầm vậy giờ xa tức chất bộ quạt nhận nhôm bị môn máu để phơi là hôn mà đo rồi ngày nâng khla cỏ quạt oh chỉ vượt tới khla cỏ cha chỉ đi khla cỏ nâu một phơi ca thom mà đa chẳng mình chả nè nhận nhôm mình được để miên chất một một chỉ mùi khi nâng mình chả nè dân mơ khơi thắng mình chỉ chán này nẹt vừa cano mình đi rồi mình chán men có vận tải tự chặt đôi buộc còn đang bả rồi pro chỉ cần lại mình miền ban lôi ban cả ban liệp sạc ra ai nè mình được thưa bồn bị chọt kê bộ đỏ kêu chết tật thưa tàu thưa oi tật kê mau oi tật kê chưa nó ắt đấy dân ắt đấy mình là bồn khla để dân mình trao được tự cật thân cho cho nam chung ấy năng dân và pin đi dân tục khla dân tàu tại cầu bị nâng đỏ cù đỏ chẳng rai rồi tự chọn bỏ tầm bay liệp sạc ra anh không biết đấy anh đang lấy nâng hay sợ tầm mình nữa đây không biết ban lui ban cãi thế một phần nâng cứ còn một mòm bên trên mà một mòm nâng cái lại nâng anh biết bán đấy thế bán ấy mòm bên là bê bị lia drop sầm bát
đang chẳng tham mình chán có vận tài mùi mùi nó còn vô sự cái đấy prang prang bỏ còn một đạn nó nâng oi lô đó cứ thật được được tiệt bỏ còn tỷ pì cào bị tiệt quạt chẳng nè nè à, thực chất chẳng chẳng nghe rồi thế sbo tầm nước phao tam khnì chu tuần này chu tuần nó nâng nâng cùng vô chỉ phần màn chẳng vận tha khơi đập nước chờn chờn nữa hay tự phơi ấy mối kết tháo tàu ruồi nâng mẹ này chuyện cá phải ở tạm khnề đây sẽ mới bạc cá ấy mối bạc cá vót bạc cá ram chẳng này bạc cá nghe thì có vấn là thay ra sam nghe thì vua nè là bay nâng cả đời nè là bay tê sna nâng cả đời sẽ tàu bạc cá mới chúng ta mà chu thì miền bắc nhà ấy nó rột oai miền này phần tham ăn ừ mình đi rót nước rửa khơi mình đi vật miền bắc nhà ấy rót cháo khnề đây đó sai cam mình nhìn cam sao ngó cái này nó từ nà này làm được chân chân dân của bà rồi mình chả ăn đấy phần thay mình rót cháo cái này đây nên hơi chi giếm á dân sập sai cano tham à cào bị mấy cào nó thọt cái sai thọt cái sai chuyện cá nó vô vô mình nè ôp thầm cái sai chuyện ta thọt mà đong mà rồi pi rồi cái sai chuyện tới từ tê sna nát chạy nằng chạy cái sạt khả năng đã chạy cái sạt thua nên thì những cái mấy cái sạt nó bị thủng thủng phần phần này phần phần năng ấy cầm ra phần này từ mặc kệ chẳng đâu cái sạt khả năng tầm lại mùi tung mà bòn ri lấy là thao hay phụ à lõ mà bòn pram mà chẳng cái cầu bị sai tam nắng dây tam à ai côm á ai côm những cái nó một phần nè phần ba đại nó chụp ba chân bàn pi bay cái lỗ đầy chân tới hơi miền nhiệt nhôm nè sẽ đậm miền pi bay cái lái nhé phần nó tam tiệt tam ấy nó cối dây dùng dây vậy bay chất anh đừng nhiệt nhôm nó chạm ở đây nè ai côm dù dù tôi cái nó bong nè bong bàn nhá nó cọt bọc kền ai côm cọt thùng bàn này móc bàn phải hà học sập cái lỗ đó đã tôi lừ ban tràn buồn đọc cả lại như chân tư với bà rộng nữ bán hay buồn đọc nè ấy vẫn là bài chật phở ôi ta kì vô bì xây để dân dây nâng với ớt mên à rộng thao khó mê bì phụ dân sẵn lãnh nhá dân sẵn lãnh càng nghĩa nâng tạc càng nâng dân dân khai mô chì càng nghĩa để dân sẵn lãnh dân ớt ta ô nhá hô chùm khom prap kê chùm khom dây cho kê mình sẽ đáp tâu chì khăn kê ớt tê à nâng mô bì dân sẵn lãnh càng nghĩa nâng càng nghĩa chỉ càng nghe để dân sẵn lãnh tốt trâu kê chê tốt trâu kê tha tốt trâu kê mình sẵn bài chất ấy dân mách có phần tay dân mình sẽ đây sẵn bài bị khăn ông bỏ dân thế nè ca khát khom prang prang dây thua bật nâng mình nghe kê tự tù lô thì phần tay bàn là mình nè cái dân sẵn bài chứ vô vì chỉ sẵn mất tập hòa bỏ dân hay dân mình bật thân à khá buồn mình bật thân à khá buồn hình chẳng dân ăn miên phép khô chật ấy dân đó ta cái này dân tôi dễ dân cái ta cái trâu ta sập dân đó cái ở sập dân khôi chật à với dân bát thanh cái phù bể ấy thưa má ở bát thanh cái phù hệ đại chúng ở đây khôi chật hưởng là ngay ở đây khôi chật họ đôi trên từ sầm đai nơi Canada trong năm pì pòn đập nâng tung pì pòn đập từ cổ pì pòn đập mùi ấy đắng tăng dồn vào nào rồi phê chát mà trên mà Australia này môn tăng pì môn pì pòn đập Canada ở đây từ từ lưu từ nhận giống miền sáp khá đài hay từ bị sọc từ nâng kịch thắng ban tập pi bay nẹt bán tập pi bay nẹt tung mà chướng đấy dây thôi vô ban tập pi bay nẹt bán kịch tập bán đang tập pi bay nẹt bán ở đây kịch tràn này ban tập pi tàu mình miền pi bay nẹt nhận giống mau riêng cái năng mạng bạc riêng ban phải mặc hai nơi vật để quân học sư văn nữa mình đưa màu rộp sập nẹ, dân hỏi có hà học sập nẹ, chịt mà rồi nẹ có miền này ngày khá để chân đập, đập với chân thấy dân miền khổ chật ná, vì dân sừng khâm tập bị nẹ ta hả nhé thả ôi tập bàn mà nẹ cả đó, chấp bao nhiêu tôi mình bán khó ấy đây phép thành chân thiết thả, phép luôn ai thả chấp bao ớt kia ớt đập xò mong á á nó khó ấy đây lại nâng bán tức lại xin tiền nè bình vô cái tiền lãi á, tao riêng cái lãi nặng, chứ bằng dây cái mà sắp nhôm thở thở mấy, nè thở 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 lãi nặng,
cũng toàn à tôi thưa mạch kế tiền thưa cái lại năng chấm giấy kế bán mạch đài ví dụ đọc đoan nó bán mạch đài tha đấy ắt bán nè năng bán ví dụ nè xin tiền đầu một mai mới sẽ đáp chèk má sẽ thay chèk má cọt miên cầm nứt sẽ điên tham đấy và nó cọt hàng business mà hàng đường thua sẽ liên tịch còn giấy bị sale giấy bị tụt lụa và lật phò có tha đầm bay cùng oi bạn thực chất cùng sừng không có phù có tha ưu tiên hoa thời dương tư piêu nêu lụa oi ở tây thị trường đọc nè hãy đặt sùng nô luôn anh thay cho tiệm đọc nè nâng kỳ ở tinh đồng ọ mạch đài thả ở đây bởi kìm tinh màu bình mà ở đây tăng bị tư mẹ những đại thật bởi kỳ ở tinh bởi kỳ ở tinh so mỏng màu bình mà vấn đề mình ban đây thảo ọt bởi giỏi ban kỳ lư ban kỳ đằng tại khoản là kỳ ọt tình ban là phê chán mình đại kỳ ọt tình so dạng hỏi kỳ ban pì bày đấy ta ban tầm môi phí dân chốt chây bạn đã phụ dân đạ cô ca thảo ọt so khỏi ban đại nó có dân thừa đại thấy nhé đôi khi này chắc mình tham bồi dối là nhận nhôm khá cọt cọt cật anh đặt má mà dây chó nó trong khơi một nước nó để chưa đem ra cái thật tệ má ăn mới khó chết đấy đây phút mà đây cất rừng quantity phong mà đây cất bị bạ làm man thạc bàn mà ăn phong mà cất tập quân hợp hiệp dù dù cái thay dù là hơi muối sẽ bài chật vào đó ta lưu dù là muối sẽ bài chật mỏng ất bạch chó này không họp hồi liên nẹ năng ban tầm mà nẹ pi nẹ dù là có thả ừ nông miên nương dây khi ban này ta thế nhé sẽ bài chật ạ à. Dương bên trăm bạch tục bột mùi nẹ ọt dù là chờn đấy nâng ấy chẳng thamai trả lời tọp từ lý cầm hiến ấy ta bởi vô kê kê tha anh chú ảnh nâng kê tha ta ảnh nâng rương kê tha hay kê mình phơ tám thở thơm mạch tiết thở thơm mạch tiết cứ khuôn dư ngày mình hưởng kê đi vẫn công cháu lắm bởi dân khả năng dây phép kê kê mình tâm ồ anh chúc khó lắm mình đây thầy dương ọt tâm vô lạp lâu để dương vô trâu nâng thả lọ mên tên phòng bởi dương vô thà lâu để dương vô nâng lọ mên tên hay dương đạc cô ca tư bởi vô kê phạt mô bì lọ bằng nhóm tròn chạy nâng chẳng có dân mình toàn vô áp lâu này ca chạy anh thả lọ tiệt tí mùi dân vô trời tí bì dân kết thả ca chạy chùm này đang đo nẹ đợt tây ở vô trống chỉ rưỡng lọ mùi tiệt đợi chạy đó cả là cái thả oi cái sợ đây oi cái thả chua cái thả dân chốc mình nên là cái dân công toàn vô thả ẩm bờ nâng chìm bờ lọ mẹn tên này vô dân tộc khăn rưu coi dân chốc dân o chật bài xa ta kê thàn chạy thàn cho hay thầm anh dây là biệt thầm anh ta bố thầm anh dây ta ai nè miền na ông miền nẹp và bạ chân chặt chân nuốt ma mà cô cả phần ma miền tôi chọn ơi nẹp tầng óc nẹp và bạ vậy thế mà ở miền feel tháp và bạ thế ở miền feel tháp và bạ thế vì chia xịt đây pin chặt đặt mà thở chẳng mà xịt đây là o cái đó đi bây giờ mà sam put vào ông tra chẳng á na vào ông tha ông pơ là o bộ cô là o thưa ban đời nghề bộ cô là cái đó thưa ban đời lùm bạ cái nhé chẳng mà nữa đại thưa là o hay ta ôn thắp bắp ba chân reflect mà quên tha hay đấy ban một phần per là o vô thắp ba tham học pi chia pro cả đấy năng dương ọt đại chưa chặt thưa làm per năng dương ọt chưa chặt đấy vì ọt mới chăn tẹt không còn lại năng á dương thưa đổi prăng dương thưa đổi com tai bờ về miền chăn tẹt không năng sẽ đây là o năng cái ham công chuyện này đây cái ham công chuyện này đây ưu tiên đối với sama samput chứ à bấm non bỏ ăn chong bu ha thế nhé khi bỏ ăn chong bu hết bìm tiêng tăng vì khmer men tên máu thà bọn nâng chỉnh bú hay nè hay bảy đá su thà chỉnh bú đời xa hai đây để chẳng thà đời xa khơi mà được cha mà được chư mà được làm chẳng tăng về nâng bảy đá riệp chom cầm oai khơi mà được na chư đặc chỉnh na chư đặc chỉnh cầm oai bọn khơi oai bọn thật sự bài chẳng nên cái khom khom oai sự bài đọc bài đôn của ông với ông sâu cho học cho môi năng à sợ bài nóng kì ôi sợ bài của sợ bài sân chẳng tìm toàn miền hẹn mới còn là trên tấu khơi tê và tút nà hàm gồm chân này đã là bọn dìm mấy gồm chân này chọn ấy vì mà bị chọn hay bọn đại tàu nhé bọn đại tàu nhé ôi thật thà cốt khom rốt trên bu ha thật nô vì chỉ chùm non là bọn phục bụt là bọn ông đọc bài bọn tôi phụ tục cả kỳ ra đây nâng đây xây xây ọt ấy ấy đập về hai tớ bọn đại tớ ôi nhôi ta tha cốt bà bạn na ta tha cốt khom chen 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 bà bạn ớt
ông thà nó chỉ bọt bị sầu cái nhé anh nó bị chỉ cả sầm ra chết bọt thở thà cuột cái nó cứ thà anh nó bị trâu còn tới bị ớt trâu bị khóc thế và ông prap tiếp thà anh nó khóc thế cùng vô tầm rạp tạm đừng tụt cái gì vậy nè cứ tự đau pleo còn đà nè hay qua ấy nè để không chuyên đi bỏ ông không rô là bách cách có thơ mấy cùng ai bỏ ông năng chinh tôi bị vô thua bàn mình tầm nó hơi sung bay tầm mía nó than tê và đa nó có mô rìa răng bọn này cái nhé bắt nó hàm bọn bà này vì bố à chăn tiệm bồng non chinh bị khăn ông này mình nà có răng bàn đấy bố bọn sẽ lãnh rương năng mên sẽ lãnh ca chạy rộng lệ năng mên chong ôi sát lục năng dô trâu mên nâng là hô đọc bê khá sát lục năng chiệt năng ọt dô là bọn bởi dô mạp chiệt khỏi tiệt ưu tiêu hát đôi chiếc sạch chạc cạn đi cửa nè sạch chạc cạn đi cửa nè mà đã chân đoàn chương ngày môn đã tham ấy đã chương càng dù mai phè dễ bì bà kèm bà cách bà lơ bà bốt nô cái uốt kê nâng nẹ miên bà nhà hay cái dù ở đây sẽ tiến nâng dù mà rôm bù kê lòng tập pinh pinh chân ạ hay cái đào uốt đó hông bà nhà khá nhóm pinh bù rôm đây nâng bây tục bà nhà của mọi việc thật bà thà ở đại đại rôm tới thật liê bà nhà pinh bù cái con nó bắt cái men tông tông dây lược về tệ na có một người bị na chen con này một chà thầm từ bắp bún năng của con nó che từ rừng trai về che từ sợi bị chia không lộn đấy bị chia trả đắng men che na on đừng mau lược về tệ cho mua bọn đắng bọn men đòn đấy phần bọn nó từ che lắm nó từ chay nó từ cho cha cái này phụ bọn mơ khơi tha con đi cập bùng pull cầm bông tập pull nâng chậm này khuôn ái nhá cầm bông tập pull nâng phép vị chát prạch nhà bọc khuôn ái cầm bông tập pull vẫn tha cột mình chào lệ tầm máu trả lời cho cha bữa tôi chim bọc cô nâng mình dốt nẹn cối đạp nâng dồn cái đó vừa bên mò xả là bong khnề ai bây giờ bọc cô từng lái ở tập này một lượt việt tiệt thật trong chia phổ phun nâng o dương bàn sẽ đạp gì đó ngay nâng bạn sẽ đập thua ở trà thì đấy. Đập bay bong bây giờ tới sao chỉ cần con đang comment vô chỉ cái ấy thế, comment đào vô chặt tục đã xây thế. Cứ tưởng anh tranh thì những ảnh hồ là bệnh lực khỏi chứ nè bọn. Cứ tin chẳng comment đào vô à, xây đập bong bây giờ nó vô tôi ăn vào đấy rồi, vẫn là nẹt sẽ đập này, nẹt sẽ đập nữa. Cái sẽ đập tôi cái vô cái chỉ đặt là cái sờ bài chặt, cái nhớ bọn mới phải giàu chẳng. Biện nâng mình miên phải giàu chìm phu bọc cô được bọn chia lao chúng buôn nưng có vấn đề về miền bảy giáo chúng buôn nè sẽ đáp xin tiết có ông vậy à hay sao chưa cạn này cơ đốn ta mà đặt thang lục như vậy máu thang về bọn phải đặt tiền từ chiêng pi rồi ném mau phải đặt xong thị nơi nưng Sri Lanka hay ban bu chia bị khọ liên viên vây hay sùng đai bị vô thua đỏ chả đời sang miền bạn sai chuột bọn ông nhớ sẽ đập đối với kia để vô bậc kinh ấy khá chắc này bọn ông hơi bị giàu chẳng chúng ta cho lòng chiến nó của bọn ông chui tiền bạch thật thẩm chiến năng chạy đọt bọn ông mạch của bọn ông mình tha đấy khơi là ngày khỏi cùng tập bảo bàn anh nó cứ chở na chẳng ban là dân tầng ở khăn này chỉ nhẹ bây giờ bây giờ kê nắng á thâu thơ mạch bây giờ kê bây giờ à đừng thơ kê mạch ở đây thơ luôn anh mạch chất mạch mê ta mạch ăn ở cửa mạch nè chỉ riêng để trở thở bị khăn nông bò dương nè pru dương nè vô lượng năng dương nè vô thả năng về là o ai kê mình tự tu kê mình vô kê khăn kê thá mà bị kê ở toàn vô chẳng thấu hồ vị thi dương na bừng ri ác ca vô bà kê dương năng ở kê vô đài chẳng bây dương bờ ri kê mình vô về thấu đăng thay dương comment chùm nói khoác hạt ấy mùi đài bạn dân mình ai simplify về thôi ở riêng nó ở tàu chuyển nghe ở kỳ du lắm nên là nông dân thử đăng thà paper và shop bò dân cơ ruột cơ sò bò dân bị thi sao bò dân bên đầu miền cầm rạch ai thà về mình ở bạn sai à nông việc chỉ riêng mà giang tiết à bà chạy cái tên này ca phần du bò dân nó bên đầu miền cầm rạch chẳng tàu riêng time tàu spain du bị chết ở xa mà nô tàu phần rừng ca du đang bọc luôn ấy nhau cần để tràn lạng cầm chai mía sọc nhóm nẹ miền côn ơi cầm nát cứ chăn chăn ấy chăn thua chứ mua
Su tha nẹ ra xa sớl ai phắc tức cổ lọc để cần bị phai chơi bàn tê bán nó không cao bởi nếch chơi sớl bên nó có bàn nếch chơi sớl á, sớl pram á tại bò sơ tử sớl bởi mình chơi hỏi xa tế dân ai bò đẹp hốc bị bật đọt ngay tròn có bần tay bởi chạp bì thật xíu tớ phai chơi nâng cân gò cân nó bởi dân một tròn ai xa hay là tức bàn nạ nâng dân tròn dân chơi hỏi xa của mọi miền cả tớ nếu tế hồ bàn vì lên là mà hà phò đôi chìa tình la chứ có xây tận cò rồi có xây phẩm mà nó tận đồ người nó hàm khóc vì phẩm bay nâng tức chê bom à sở đi xây xây bàn ngọt dừng cần có cần đó bên là chứ rõ xa tức hộp bàn vợ lô của bàn dừng của bàn nè phò sật đôi khi nè lời nặng à nà rươn xua tha ta ca ôi thuộc tiên chung phu bởi phẹp bởi phút tây dân trâu buông xuống nâng này dây ở vầy khlác đâm bây giờ trầm trâu bởi rừng dây ấy môi bởi phút nâng với đôi chìa đằng dây ấy bởi bỏ ngọt lưu vào nâng hay mà giang tiết buông xuống nó cũng đang chọn bàn ấy việc buông xuống thay chọn bàn ấy thay chọn bàn ấy khó nâng bởi đói riêng chứ mà thà bà mình riêng bị chết đấy ở đằng ở nâng khâu hay mà trời và không côn tiệt cái này cha cha tớ côn anh đốt thuốc tớ và thà tớ côn nam thuở khăng tiệt thà côn nó việc mình đằng cho lấy phần côn anh vùng đằng nằm côn này khó để trâu bằng phật á để trâu bằng phật nâng phai công vợ ông đôi bạch chồng bàn ấy đôi bạch buôn xuồng chứ phai ấy bầm buôn xuồng ấy phong kỳ phai công o côn vợ ông chỉ kru vợ ông chỉ sát đa vợ ông lấy bằng cục bạc giang đầm bay rồi khơi pleu nâng ạ tục ở dương thường ở khnề ban sắc xa pro để bắt chân chạ tục đập về dương ban po trâu nô pleu nâng hói chân dương o côn nè luật cho công thoại cùng có o côn vợ ông thập bát nâng ta ta chọn ban ấy ở trâu à thoại cùng bộ phận nó ta chọn ban ấy ban ở trâu mà cầu bị ca o côn chân ban nô cái này nó prapi ta nó phải bằng cúm, put a cún, thom a cún, song a cún, mình nên thay express our sincere thanks. Là hốt đó lúc bà chạy tiết thạ, put a cún, thom a cún, song a cún nâng. Ác vô tự thư chì bà kà mặt hàn bàn tiết, hà tập put thiên nô sật tệ. Thom mê nô sật tệ, song khê nô sật tệ. Nhưng put thiên nô sật tệ là lực cún bà put, mê là lực chong bàn ấy bì bà put đi. Cún ấy đã là vòng bò để sót đôi bà nha, đôi cả rồi na, đôi ở đây nhờ vì sốt thị đòi sức đầy bò để sốt chẳng cả nay dương rồi lức tật đó sức đầy bò để sốt bò bò ong sinh đan bà tây bò bò ong là o bò để sốt sinh đan bà tây bò bò ong bô bênh đòi mà hà cả đồ na bô bênh đòi bành nha chú liếc bò đẹp bò lọc nông ca trả đăng thô hay dô mô sinh đan bà bà dương chất nóng vừa lăng vừa lăng khắp bùa mỏng chẳng bà nẹ đầy chú đẹp là nâng côn bà bột mên tên chứ ở đây bà cô lắng ai dô côn và bột năng dùng một bò để cam bột thiên được sẽ năng ai chỗ đó ôp chà ra sma thị bàn bút ở trong bàn ấy mà nút trong bàn ấy ở ai lăng chi sma thị bàn này bút trong bàn ấy giờ tu lô phe đó là đây bọc cố lô thay cùng lục lực côn và bút o côn tầm một cột trong đăng thà đây bọc cố cái thay cùng và bút thay mấy thà o côn tầm một cột ở miền want to get something in return này ở miền này ở tầm mỏng hay trong bàn ấy mà với miền côn này nên mà ưu tiên ho chẳng đứt côn chẳng dân chỉ côn dân thọp miền mài ở dân tư lên quạt hay cứ thắng đằng côn quạt tinh đi tinh nó tụ chun mài ta trong ban ấy mà với mền côn này cứ tôi là oi quạt cô là cổ rúp đòi chất bò thì sót cổ rúp đòi ca o côn mền tèn vẫn phơi chẳng thọp bán tôi là dân đằng thầm mài ở miền côn mền ô ca khi ông tô khi ông chơi chờ khi ông riêng quạt khom lụ tụ côn lụ ấy đồng bây giờ lôi ở khi nhóm riêng là nát gọt nà lâu gọt cha hai một toàn bàn sản đọc bàn xù lấy xo từ đó phải cùng ông dung ông mai chụp thơ ấy tâu mai nếu xin ta chăm côn chăm mà đo còn mình chọn bàn ấy thế ná anh đang bàn hạ ta đăng cùn và bút đôi khi thế chăng đây chăng bàn tham em đăng ta hàm nè tụt phải cùng mình ôi xong mấy bộ cầm toàn đăng cùn hơn hừng nè sân ngành dây tha nè tụt phải cùng xong sọc vì bút nó xâm nửa toàn đăng cùn và bút rồi còn dây bộ priệp thiệp mình tên côn là mơ côn hạ đôi chỉ mai âu nâng thua ấy toàn ôi sọc khúc đó là ai chăng
sống nếp sống nút sống nếp sống nếp tôi là quạt ngoa với nó sống tiết cái nhé cho nên đã đăng quân kì miên ta phê tàu bình ọ quân hay thơ ở vây chi cả tạ vê tì tàu bình ờ, hãy đăng quân bộ phụt hay bộ ông thà tọp đó là ọ bộ phụt nó sẽ kế cứ sạc xa đòi của rúp nâng bắt để bắt ta mà bắt bộ ông đòi của rúp nít tư chỉ cả đăng quân bộ phụt mềm tên nâng à tại dương là lúc ta đám khuya có sang rồi bộ phụt phải hình cũng nâng ấy chẳng mà mình đang chơi máy tê vô là o mên tên nâng chụp đốt tầm mong thùm nâng à nâng bằng trâu mên tên à càng là trâu à tự mà khan đốt thùm tăng bị vô thố chụp đốt tầm mong vì mấy mà đốt tăng nâu nến ca nâu nến đốt ngay ngay thoai anh cùng phận nghịch đốt hốt đốt vô vô khám mau tập hìa khám mau tập hìa còn mên bàn ấy phong nâng còn mên bàn vậy phong đó là tập bê đăng tập phút ở mên trâu ca ấy dân phong ọt linh thì dân tất nhiên khóa lên là hàm đó mơ thua tôi không bị đọa lý đọc vào mùi ấy bọn thánh mà ạ cửa xa ca ra ấy tương ơn nâng à nâng mình chứ mua thạp bàn bố chia tạ thạc cuộc tê nà anh thơ ấy thơ tơ bần tay mình tón chứ mua thạp bàn bố chia tạ thạc cuộc tê nà hà nón lúc tay phì khổ phì cửa này ba sọ ba dạy ca nâng á riêng đôi sẽ đầy cổ rốt bọn thể bắt đôi sẽ đầy cọt cánh nơi ở vây đại bọn thạc cuộc phải điên hay nâng á à nâng ai chỉ cả bố chia tạ chia tạ thạc cuộc à lâu dưng lơ chìa tức chất mai âu cho bởi than nhận nhôm men và put à lâu chặt chìa mai âu cho côn đại nhận nhôm chặt tục thạc côn lõ côn này côn đau tận lên chuột tham ma đôi côn đau sắp cúp ót trâu đào khai chúng mô chun tây giờ thôi dương mà đòn chăng à côn chăng à mền tê mền tê côn khá đã lấy khai chung khai ót phân là mai prap ấy mai này nom ấy vô tục kết vô tâu bị cha na bậc khơi trâu cọt khom và bật phơi na bậc thà lia mai ao tu riêng cọt khom riêng mai ao phép thai côn bạc lan và giát cùng lươn pê mô tô nâng cùng chạp cùng chè ấy cọt cổ rốt tam đồng bồn miên là hốt ót hiền đào lên dục bật lục ấy sai cục mật là oi ót đấy cọt thay ra xa khuôn quạt đôi là o tân âu tì na quạt phải giặt khuôn quạt đôi là o riêng là hốt đào bàn càng nghe thờ ta bầm nón đại dân chậm cô nâng tại cô nâng khnê về riêng là hốt mình sau ban hồ lôi hồ cãi khnê gầm sau ban ấy chun dân đài tại ban nó không niêm chỉ côn là o mồi bên chân ọt bên chân mai âu là o thì bên chân nâng côn bạc nâng miền mai ở mình lõ đây để chọn cái côn từ lôi ai bạch liên bạch sâu đây anh nâng mình này hãy cho mồm bột bột để bọn ngọt chọp cho biển liệp sạc lại ấy phong nâng bọn chọn tọt đọt tục bọt sạt lộn nâng hay bọt sạt lộn bọt bật trấu anh nông hái cho cả bồ chía đó cây lên chiêng áp sàn thụm nâng ạ áp sàn thụm nâng bọn ông nông mền tên bọn ông ôi rồi cháu là bịt lũa anh nào lo lo tục hộp luôn ấy anh nào xây thuốc ơi bọn dạ mong em miền tật mùi cà cọt nâu lột lực rừng gặp phai xây mùi rừng gặp xây thuốc nữa anh mẹ cha mùi dây bát na bát này ọt trâu ấy đấy hay cái đốt thuốc lông pin một nằng đó bọn anh nát bọn phải nhận nhôm nhận nhôm nè áp sai anh thụp tiền nó phải chuột tạt tha cuột là cái lế chứ nè cái tha đấy tai tạt tha cuột tròn ban vẫn nuốt thòm mình ban chỉ mua mà nè các bà mê khổ giấy việc đăng ấy so tạt tha cuột ọt tha phóng về tha tạt tha cuột tha nè tạt tha cuột tha chết về tha cháu hay vô ai mà ăn là hốt thụm xìm cả thì hay xua tham à vinh mới lỡ xua chẳng xua vật thay mùi tiết thật xua tham à nốt đốt thụp ọt ở ngay chấm lại tham à ọt đốt tê nên hay cho bị chừng rai thề nó rụ ấy ọt thọ ọt tê bị ban sát cả lại vợ ông ọt cọt mà hà ri đôi xa xài thụm năng tiệt đường bồ chiên á đây mình pa pa đôi ca đôi ấy dù mà đã tới bị sát luôn dương năng ai phần đặt phai công trâu tua vô thua sen bầm vô thua thêm đang cọt phai công hưởng ấy bầm sống đang phai thử ấy được mà từng một đó miền đẹp một chụp được màu rất mà ăn miền sô thô ăn miền oi bò ăn miền oi ấy ăn sô ấy oi
cái đó chụp lốt đối với bàn chụp con miền bàn ấy là lính tờ chụp đó lột sầu ao ấy thấy việc lọp việc tâu chia tùm lọp việc tâu chia nhiên tham nhiên chụp lốt bầm bàn ao po anh tinh bầm ao chết bầm bàn tròn anh tinh bầm ao chết về tâu chia cường nhiên mũi á bòn tròn bàn sấy nó bòn vì nợ ta có bòn bòn vì lột ruột đôi khné này có bòn cho nên muốn nào tham à phô mũi đã tha nhận nhiên tham đã ruột cái cù đã che nó hay tụ bòn cho nó sinh nhiên đôi khné vì pru ấy về cao đôi lột hẹ đôi khné tịch thệ cao nó không lột hẹ một là chết cả chữ khó nó cả nó không lột hẹ một là chết vì miền toàn là hà nó nắng vì nhiên nhiên bầm bàn bòn thế một cao thì từ số dây dây đỏ cho ra sang là thà cao sập bầm buồn phe rồi dây dây tàu vọt thà bơ mình bàn bòn bầm bàn sống đằng tàu thử ấy hồi ngày nắng tàu vọt hồi ngày công ta kỳ chưa thà tụ bòn bàn sọc nắng ấy từ vực kênh lột bàn sọc từ phàn công phải bàn sọc chưa chẳng ấy mà trẻ tàu vọt sạ đăng ngồi chỉ bà thao về ọt bàn mà lên tàu ở lớp mà phải ta thao ọt bàn thì ọt bàn thì tụi phàn công phải sống sống ọt bàn thì hay nó tàu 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 kia có hay tàu tàu chẳng quá nó thằng chẳng lột khăn là lại ọt bài vậy chẳng bây giờ đặt nòng kê pru ta khai ọt bài luôn anh thế à nâng mình đòi mình ta đi đỏ cho ba thà ọt bài còn vậy đây mình ọt kê nè ọt anh đã bở ọt kê à nâng chạm dừng phẩy bở ọt luôn anh miên ấy thấu phẩy bây giờ nè cực kê à tôi là tăng chân chẳng nâng à đôi thma anh dây chẳng tăng vị chạp đầm dây mắng đỏ luôn anh chánh hướng luôn anh hụt xê hụt bàn phần này vô phần nâng á ọt miền nấu không chật năng chung anh dễ chẳng tích cái lên màu và kênh ấy tớ ố và kịch chẳng mẹ nẹ xung cửa mẹ nè anh dễ chọn bàn ấy vì kê nâng mẹ nẹ xung cửa này dễ với tôi là kịch khơi là kê ọt máu mẹ anh nẹ khát á kê rất nẹ khát mà khơi chẳng á khơi ta bên này dễ ỏi trấu dễ ỏi phlứ dễ tròn so hay ọt máu mà mẹ nẹ khát á nẹ khát cứ để ọt máu đúng nè ớt sẽ đạp nóng mà mình ấy khá chẳng bài mà chờ rộp vào đây nè mình tụi bánh hà ấy hình con phở nè sẽ rộp phùm châm cả đá kê nè giống thơ bị thi cầm nát tiến nông nốt đôi chim mà đai cả đàn na chỉ đâm tiền về cả đàn na call su sọc tụ quạt tha ngày nay mai tụ bon kế bị bay cần lái con ơi hãy cả đàn na su quạt tha bon ở vậy tới mai quạt prap tha bon rộm đỏ cua bon sột môn lực để say bon lìa bẩm non bon sơn ấy nâng na con đò lư chăng cả na kèn nhanh mong tiền hai thay thay nick chung cả nè tình tụ được sắp nâng bàn download thua clum đại lục cha kêu sum đại tục ở cõi sáp rồi hai tên chạm mơ tại bàn phơi giang nà tê nâng ai mình ai bắt tôi cõi bàn này ở tôi cõi prom sáp tư cứ lệch mũi à chuyện cài mình cài tục đời lai đời xa ấy đời xa chặt tập bọc bắt thôi chuyên giang nâng đôi đại miền tầm bảo hay tập lu sai tới việc bắt tới việc triệt châu là thằng nam phu việc triệt châu chẳng khởi nhất cọt tới bắt ta cả lại nằm ở chưa khó chẳng từ nay có kia nằm ở cọt chưa khó chẳng thôi à chẳng nơi không sơn đan để chặt được thôi chôn giống vì miền nam bị cha từ thẹn nó sập rồi đó cái rôm quạt ở năng mau tiệt rôm cọt hồ bờ lùm khởi nhá chẳng ai ban chụp ra sama samputra nơi không mang cô là sô tha ca sẹp cúp trớ cứ chìm mang cô đỏ đầm ca sẹp cúp trớ chăng đầm nào trên biển tiếc cọt tàu à tận năng ấy vừa bỏ bã cái cọt đó vừa sân vừa cọt cái bán nó sưng là tha sầm nang mũi khăn mà cào cua thế nào nó vừa đôi mà đai vừa ôn ai cái bán bị tịch thẹn chăng chăng á cứ chỉ liệm mũi khăn mà roi san cào cua thế nào nó vừa khăn sừng côm chăng cứ nằm ở từ chưa khâu chăng mình nè nằm ở vô tàu mũi tê à đây khăn bị thí khăn bị thí cam được lại nó nghe đây nghe mình chênh là môn cái này xong phải mình cùng chẳng chui bình dồn bình thêm cái này bạn sẽ đọc thua và đôi chỉ chỉ đoạn chỉ
Bọn tay bê khá khá rõ ná, mình cao sức đầy nơi đai nâng rộp bọ, đại cát láng bình tiếng nâng rộp bọ. Nâng mà đo mà cao, bọn tay cao ná nâu tìa riêng tam đàn chết luôn anh phong đái. Giang rùi chư bình dùl. Nâng ai, vì mình trâm tề tam đàn bình nâng tới dương trâu sắc xa bình thaym bì đầm nào rộp bọ chật nâng tiệt. Chuyên cá, dương chê ta tam tám bình nâng bà dương bằng quốc hát bình thaym, dương mình xoay dùl bình thaym. Nếu tầm mình toàn chẳng ưu tiên hạ thập bởi lý, miền tu nửa tiên đánh cháu của bệnh mẹn. Nhưng prăng á, prăng tam cháu, bất nợ bởi dương nâu pra vì thi xa cha, vì thi xa cha hay đòi từ cháu còn update là hột. Vì thi lùi bỏ còn nâng update là hột. Đó chẳng dương pra ta vì thi cha ta đã nâng dương tam cháu nâng một toàn này. Giang nà mình, ca tam chặt đàn chặt nó có đôi khi nhận đây arom rồi bỏ kỉ lẽ nó bị miên chưa đó nó bị plap đô khi này cái lệch chẳng riêng về tôi để sắc xa điên sột tầm nào bỏ chặt nó mình thèm là hột này bấm chẳng tới ca tam đàn bỏ giờ nó hot đôi bật lịch chả đình chào toàn chẳng xem nuôi chim mình to sarat ửa xem cái này xôm xu còn một cha pel kệ đạ bà thấy trong cõi kệ dọc đây chập bài nhóm chập bài nhầm chập bài nhom ấy ta miền này dạng nào đài lọp bọ hơi vậy nè sự tự rương bộ bây ni tế về khuyên rương bộ bột bằng riêng chăng tế bằng khẩn thà để vô bài nhóm nhóm vô tự đại hay là khá còn tồn bài đá nó nâng bịa nâng bà cao tiết chà chà bà cao tiết đá nâng cứ ca sốt đời bực sạ đà nâng vì mà bị bịa bái hay nâng sốt thô bực sạ đà chẳng vì bạn đã bịa sốt thô bực sạ đà tới vì nâu bái đà còn tồn nâng vì bịa kỳ phơ sạc chê y chăng đời cứ cứ tha miền bộ phụ sạt mười chục nuôn nó về từ tua phật bòn ọt bán về bàn tận đà lật đà ấy chân tới bán kỳ vô bài nó đã thông cẩn tôn bài đa ở từ chưa được bỏ sao mong lì tức lì ấy vô từ chạ chào tới ở phụ sạt từng ọt nó lật từ là ngàn năng bên đây chăng và là bờ xu thì là cua thơ đấy và thoáng mà cứ tham bạch vì bộ phụ sát từng ổn nâng vừa rùa tam cam bỏ huế tụi bây giờ mình thường chẳng có vẻ đa lịch đành chắc mình chạm bạch dân tự thường chẳng ấy chạm chăn hơi liền chạm liền chẳng năng chạy cho bởi nó tự lịch tự chân tự đài lúc mà mình lực này ấy phong vô tư nó mà khôi bạc để than để chạy cho lúc mà tư vô xoay bình nông tiện mà em đài thuế đấy tăng vì vô lắm á ọt vô lúc giờ thuế tam kê đó vì muốn ly vặn đi nhưng mà na khơi ta ta khá từ quát hai cọt sầm sớt bên một tiệc với cọt mờ bật đà ta cọt mờ ta anh đang vừa cọt xa trầm nịch chớ sớt chỉ bành chớ sớt nịch chớ sớt ọt bạc bò sạc hạt bọt cọt cái đường mờ bật đà nữa không thì mỗi mình sầm lạp sạt tỷ bí mình lùi trọp kế tỷ bấy còn mình tự bộ bật khó mùi côn bộ buồn kế phần này ca mà cuốn tỷ buôn ẩn dây của họ tỷ bàm ẩn phạc cường sử vầng chẳng bàm nóng còn miền bạc ấy quát mơ bật đá là miền đạch xa lấy quát tại bộ ổ bào sọt ổ bào sọt tử sớt với bẹp bàn mơ bật đá là mơ rôm mơ chứ đi nâng tệ tuông sức hạ bọt này chứ kỳ tạ nô nâng bờ quát rơ xa ổ bào sọt mình cua mơ tề chẳng á phần dây nâng mình còn trụ ở mơ thằng ôi tầm mình đã chết tầm mơ bên mơ tới bên mình có xoay chùm ra đấy mơ bật đá cọt khẩn cọt xoay bình nâng ấy mình bạch tầm nhạc cắn xa lên mình tên tớ bởi mơ tới dân yên chật dân lùm yên bê mơ dân tha sập bái bánh tam bất bê dân mơ lùm yên ưu tiêu hoa thả lỡ thay vây mũi khmai yên bà đây khmai vây kê thâu mà đáy thỏ hô hô ở anh trâu đó mình xua thay khmai vây chư được khá nha chặt dương về lủng yên đâu nâng ai hay phụ chư à nâng á phụ chư cả một chư chở nà o nâng kỳ chư nâng á cả đâu chuyện này nà thứ chư chở nè
mặc cái phăng sờ lọp đốt vô hotel hotel nó ngay o nó kề sờ lọp o nó kề chừa nó cào đâu sờ bô bụi chừ miền chợ meta nè về giờ mơ bữa đá phương chợ meta thế ở đây mai gặp lọp mơ đó còn sự kiện mơ chợ đấy ô chợ ọt lọ miền ta o hay khăng nó ngay ai khơi nhà cái vô bờ rồi mới về nè bữa đá về chân nhá nó còi chả ăn video nó thấy mình không ai vậy nè để vay chân nhá trâu cứ chê cái bông mát cái tia cái pleon nhé hay giống đấy o khơi cái này sờ lọp bữa nay chỉ biết trâu còi chả bỏ cái này nó trâu cái mơ nghe trâu cái đỏ lôi kìm bị trâu bây giờ nè ở giờ ออบออទៅពេលឈ្នះហើយពេលអត់ឈ្នះនឹងនិយាយពីបច្ចោគ្នានិយាយចេះវាអញ្ចោះឃើញទេចិត្តមានស្អាតអីមានតែរឿងប្រែតដែលទៅកើតមកក្រុមនឹងវាយទៅគ្នាកាប់ទៅគ្នាមានរឿងនិទានជាជាតិដកអ្នកជុលមន់ជុលអីនោះ nè mơ bà đá nó không khó vì chôn mỏ nó chật bởi dân sập hiệp chật mơ thức được thật nè miền rừng mùi nắng bà đọc mà nè nó gọt phơ tùm nào đạch xì dào tới tôi có lấy ngặt mùi nó chụp phô mùi nó ôi ta khó vì ngày sẵn cặp khó nè mỏng cặp khó nè bách khó ba bách khó bông vẫn là ngày sáng lưng dùng áo khné dương mấy có cặp khné dương mấy có sờ lạp khné như vậy phụ đó phụ prai đó để xa cả vì sớm mai vừa bắt rùm một tọt sau đây núng nấu cà cướp cùng bò phở ăn ngày sáng ao can sờ từng áo khné ao vui cha cà sớm lạp cà chul sạt đây núng hay đó khó tập vì ngày nóng rồi nó ăn nấu không chỉ bắp bắp rồi chứ chồi mòn chồi cổ chồi cái bầy sầm bầy chật cái này việc hồ o nó cũng men chiếc bồn này với xóm chật bạp nè cào chỉ phải tới cặp tật khné nè được em khơi mua màu cái đầu cái hai cặp tật khné thầm xua thì thà chẳng là thà mình cầm tro chiết tiền là phần thả đó phần mới chặt mới chứ vừa mới chặt bao giờ nữa sau đó bây giờ mới mấy sóc niềng cô đây khang tập bồn đâu cô đây khang tập bồn cà phê bao màn khai muốn cái này chẳng ai lụm chặt rút đã chìm một cồn say không cái này lâu không cái này kết chết tròn từ lệ hói đã chìm một cồn say cái này nên là nhà màu màu messenger tham mà nữa sốc nên mất mà copy cho một năng tục mà chỉ là bên nẹt xong chờ nó chỉ là lòm cái hay ở bàn phơm chỉ tục đây luật mà copy cho một tục ấy em ở đây từ mỗi cho một cái pi bên nẹt lần sau cho bẹp pi bên nẹt tiêm toàn màn rồi nên được hơn chẳng cả bị đám ở dương miền ca sơn sơn chỉ mùi nắng bị khọ sóng, sao mày bị đám lưỡi chà chà thà đấy, tập miền chật cục khay chân tới miền lục ta chà chà để lục chè phía xa và lây đã chung một tập vì miền áp tần ấy, tài anh tự do côn ao lục đã chung một ao đầm bay xa chọn để xài lo, tham ác cực thật lo hay tham ác pin chất nắng ao mình cầm nàng như thế, hay mơ cọt tục mơ đã một nẹt quạt tục một nẹt khỏi tới sơ côn tham ăn được à supon supon pin miên chùm ngòn mối để tẹt tuông từ nứng bẹp bạt chẳng lái thắt tá bẹp bạt chẳng lái miên thuê tẹt sạ bạt chẹt đám chỉ ca sầm đai rập bao bẹp sầm à sầm bớt được chỉ ca sầm đai láng rập bao xà vẹ tài làng đòi cha từng lái khăn cối và đất nó thô bộ bút à phần là cái tài và thèm tịnh tích ở các ba đôi cả đời này giờ mới được sâu rồi có cả đời này giờ mới được sâu để chị đam nó
cứ bịa bộ phốt mỏng nông bậy đọt mỏng á bọn ta dâng vô màu prà vi mình trừ vậy chúng ta prà vi ở sau trừ mình khóc thằng sống á bọn ta vi ở sau trừ vậy chúng chỉ mê riêng đấy và rất tạ nó có prà tham mê riêng nâng prà tha chỉ bọt để trừ riêng trừ sạc xa trừ prà tiệp bạc bọn ta dâng ọt vô màu riêng đầm bấy vi chà ná ở cao bà nha nâng cao prà tiệp bạc dâng vô màu sâu nè việc khóc từ đau của bột tra máu đó và rất năng mến tra mà ao dương vô từ sâu chẳng hề mến vô từ ao sâu đôi bon bang school hỏi ngay năng bon sâu môn hỏi ngay năng của bột ăn parin ao thôi chẳng tê mến tên tao ót tầm mỏng cứ parin máu đầm bay vô màu riên riên vô một kết bị chà ná hơi bị chà ná vô lấy của rục pran để bật đầm bay chia sập hẹp bằng cốt bứt bạc cát nè luôn nơi chỉ sọc vật vật cọt mà nẹ individual admin nẹ na sốt vào chỗ là bị na đấy nè mấy cái bọc vào put admin nẹ na sốt vào chỗ là ở nè na tê phần là lấy dương khơi nhé sốt muốn nó lộn nè sốt ở dương tơ dương bạch hoa chạy tê sốt tơ à phải lấy làm bán của đạp đai thấy xả thụ tơ cứ thật ra đấy sốt đấy khinh khinh mà trâu ấy phần tham đang được phơi mấy bộ cái phơi mình được vật tê dương nè lăng ca gọi chân thay gọi chân đừng cao chẳng đừng mau vì ấy đã tham ăn vô đấy, đom riêng men tên tấu không, phục vụ áp riêng chẳng vòng, cả đời này mới được sâu đây và nó men thế, men pina sâu đói pina thế, cứ riêng ao mình đâu vô tụp ra luôn này, ưu tiên học được phục vụ cả đời này mới được sâu, cả đời này mới được sâu, vì khó lúc, tâu vừa bật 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 thuộc nông bầy là chật phù mùi nó. Ai phụ ạ mà nô phụ tê và đai nó nơi vì miền lơ đam chờ nừng đó là pe lô cung chìm ra ăn thua đâu khăng cầm đam chờ nó ở trên đâu bị lơ lố với bộ lô sần nè miền sầu bò để sọt chẳng ở trên đâu bị lơ để khai à mình xòm cua tại tập phù côn phù ấy cho hay đó kia châu và xa miền tên và chung khi thắng lô bẹp mình tàu nà tế lô tạt nơi nắng bay khai tiệt nồng và xa nó dẫn cái miền bàn đây chứ miền bắc nơi lơ cái lại dương thế chẳng dương thôi mất ao lô nó phay khai để dương hai tập mọi lô nó hay bên lô tôi chỉ mang thôi mà này em này anh khai phơi chia sọc cái bột co khai phơi chia sầm lên khai toát mà riêng đây phơi sầm lên cả hôm khai phơi khẩn soi chẳng lô nào ắt bàn với chung nếu cái này khơi chờ ông này ta khơi nhớ nhớ nông bạn này ta dương từ năm này ta chụp vào ông quên chẳng á đàn ông này tôi chưa vợ ông quên tới vợ ông tham mau pin này từng lái mình vô ở vụt tư cà phê luôn ở vụt ấy tới vợ ông ở vụt cứ mệt tạ vợ ông vẫn riêng pin mệt tạ phê vào nề nắng và sốt môi nắng cả này môi nắng và rát môi nắng chỉ mệt riêng vẫn riêng ẩm pí lẽ cả nặng mệt tạ nâng ca chìm ran mệt tạ và riêng hái vợ ông coi và riêng chẳng á vì khó tông ông nương vợ ông coi và vô prap chẳng khục nề chẳng đó trẻ khục nề rồi tới lục vô tử prà riêng riêng khluôn vô tử nó phải để lục vô lấy lục vô tử prà riêng riêng khluôn vô tử bị cha rồi na vô tử phê bình yê vô tử chìm ra vô tử sai riêng riêng khluôn đôi thay oi hái vô tử prà riêng khluôn mỏng miên pin na sốt oi pin na mến tử đó là bột sốt cả rồi này giờ sốt nung lọt tức màu vĩnh không mọi khai lục mến đấy à thế cái nhé tử đó ông bừng riêng bừng riêng hái lục vô anh đang vô đang hái lục vô tử prà khluôn ai chẳng ta bên là lâu dân chụp khóa dân ạc đà tam lùm an vỏ ấn thổ á cũng khóa tôi gọi lộ sổ đó dân miền sở đấy xua sở đấy khơi nhé mà cha tự thệ cũng tha pinh và tê pinh phục lộ pinh phục lộ mà tầng thay tầng lao tầng xảy năng tàu tầng ớt năng xảy cái đây phù mì ấy cái đó ngày muốn nó khơi lộ phù mì ở lọt tức đá cho bà ai dương là lâu vừa tận chế thế chẳng là thà chú ta ai vô đạc hàng trâu nó ọt phùm vô đạc hàng trâu rồi tận chế như vậy ngô cái thua chẳng ọt mình ta không ai để thay của cái thua chẳng thay mình vào bụt ấy nè thay mình sẽ chạy thôi nè cả bụt nâng việc mình ấy lơ vì cả bà chà nà bỏ dưới bà chà nà đã khơi lâu nè bọn nó sốt hay chẳng tham ăn đâu sốt đấy, ta tao nghĩ mấy có sốt đâu cái sốt hay cầm vị thi chẳng đang thở mày, sốt tham ăn tăng chất, ta sốt lực thua, hay còn chất đang chụp bàn là thảo không biết bàn ấy ok đấy,
để ban ban áo những ban hành giấy trong khỏi bị bệnh mặt nó nâng cái đập ban là sột nó đầm ban này để mà tha cái tai khá nó tai tận á mấy tai nó không tua và rất nâng ấy mấy tai nó không có sột nâng cái tai từ bồn chả ưu tiêu hoa tha nó không bị đó ăn miên cả là giặt xa nó phía vào tao giặt nâng con thục ấy na mình hiền sầm đai nơi ạ ca rạ cua khai đòi bệnh và rất ấy na dương nâng sốt nâu bệnh và rất nó nông ca lại lâu nì à nâng cái tay thay mê và đặt toàn tam phần nào mà hề dương nâng sốt ấy lâu nì nâng phục phúc dương nâng sốt ấy lâu nì miên thì dương nâng vô và rất nâng vô một sốt ấy lâu nâng à nâng cái tay thay mà chăng mà bị tàu dùng chông nâng vẫn là đó cho tu và rất là mất nâng bị bộ phụt mà nâng chẳng ạc bà là tổ bốn nâng ạc bà là tổ bốn thuộc khlây khlây tổ bốn tịnh chẳng mình là trong bà rất toàn tâm và nàm mà hề dương nâng sốt nâu bà rất nông ca lại lâu nè anh nâng sợ cái tay anh thay em thế tu bộ phụt ọt miên bị dương nâng sốt đi ọt miên này thay dương nâng sốt nó khá miên này khá miên bị bộ phụt đề nâng phụ bộ phụt mình xâm rạp sốt đi bằng xâm rạp bà riêng xâm rạp bà dôl bà nà ông khá lúc ọt dô là nâng lúc lúc bà ca chùm nóng chân à cái tay tụi bông xa mà nó bà ca chùm nóng chân kì đi bà rò bì bà vật thạc cà lăng nhàng mà nhàng mấy kì đã chùm nóng chân hết kì nâng sốt lâu này bà chùm cá lúc chạp ở nâng hay lúc ọt sốt ở nâng ấy anh ấy là biếp đôi lăng bà ca chùm nóng chân bọt chùm riêng hay ưu tiên hòa này chứ bà to tự tiện ní xôm chùm bọt tự biên phía chì riêng đôi nạn niên có ôm hay chăng tấu đò lăng mô chì riêng ý nô chì riêng xạ cà vạp ca mà rẹp rưu vì ọt trấu ở ngay chăng nè ọt dô lùi ở nâng xôm bây tà lô xô nó ọt đăng thế xô dê xoan ta chật ta đê xa rà nạ nâng quy kỳ bạc ca hầm pí mong cô là xô khả nè bạc ca bạc bọt ấy mê bạc bụt nè tra hai cái lời nâng đò tâu tu mong cô là xô nâng thầm mong bàn chì bịa bạc bụt kì đi bạc bạc ca nô tê bạc đà mà ông mùi khăn ông bê rìa trầy nà nây rồi có cao la hò cao nô khăn ông phúc mà nô nâng vừa man lô hô đò nà xong bây ta một đò tu e và mê sơ tăng nâng á còn mê bịa bạc bụt này nâng bịa anon non môn nâng đò a xê và na cho bịa liền nâng nâng chỉ bịa bạc anon non e và mê sơ tăng sốt đi cứ mang cô là sốt trong chúng mà nón bàn sẽ đạp mau dần đi e căng xăm giang phép của vía sa vật thì giang kia mũi nâng bây giờ mình phải trung cung nó không vật kia tập quân chi ở ra nó na tập quân nó sẽ thay chết krong sa vật thay ạ thật khâu anh nhà ta ra tê vật ta phép con ta giờ ra tê ya anh ấy kia mũi nâng nề ca rìa tây còn bật thom mà diêm còn lon tới mình đây cặp bẹ cả đà là triệt nâng miền tê vật đa on mũi nâng miền bật lư nhang vật kia tập quân nó phư hay chôn tổ quả bệ sanh miền sanh ma sanh phật hay thật nó không tì đờ xong cú hay có tu su nó bệ đồng miền bậc hiện đòi bia kia tha yang ni tha bảo hu tê vi manusa cha miền cà lê ni a chân đa dung a căng cà ma na sao tha năng pru hay miền cà lê một mang tê vật đa năng manu tương lai ban nom hưng cất rok oh miền cô tương lai oh yêu hơi tại rồi về mình khởi sắc xôm bảo ông trung tra sầm đai nom miền cô đã bảo manu năng tê vật đa anh năng bia năng bia non này đòi bảo ông chay đặt chấm rụp một mồm à xây văn à chụp biển liền nằng mình trâu sạp cục bọc cột biển pan đề ta năng giờ xây văn à trâu sạp cục bọc cột chia bắn đất thấy nhé chập biển năng tấp biển bọc bột à năng chẳng hãy bảo ông bây giờ tầm đó nãy kỳ điên to khnề bọc bột admin vô từ sâu chỉ lực tì pì lại và dân bồn nát bầm chlon à nắng cả bồn nát chlon nắng cả chưa bập bập bọn thà tầm đó bọn chụp thà nó bực cái chè ói bọn thà thời tiết mình tên à nắng đau vì muốn nó bị chằng ấy phần dân là lâu nắng vô từ chia chừng vạn chẳng tới chè tập phần nắng hiện trăm tập phần nắng chè tăng vì nâu nền mau mét sốt mà chỉ vứt sốt tập phần nắng không nên đi chầm rán từ nào thì tình thương thứ mấy á, tham em đăng ấy, còn là vô lại đăng thà mạch nó không nâng, đầu từ vô lại chăng, tại sốt cái nó từ sốt đấy, phải là sốt mỗi cái tham tăng chất sôi rụm lực, mình sốt ao bồn ao ba là mấy sấy đấy, mấy đấy, đăng từ ớt ba nó mỏng, xiêm pro,
nhóm cái nam miền sầm nô suốt đào chạc lưu tha nhóm cái nam miền này kê cành khồng khluôn đài nị yếm hào tha ba làm bài hái cái nam chư yu chnam mọc hái hái rô kru mơ kru tha tờ riệp bài sấy bàn chi hai nhóm cái nam có tự bàn chi men hai nhóm cái nam chọn rồi lọ khluôn chính tái nâu tới chư tới cái nam thưa bài na tứ bàn kịch phật bị chấm nửa bài nị mình ấy thông chiêng chặt đấy nè, xiêm pro, anh mình ấy thông chiêng chặt đấy, sát từng ót nâng về miên miền ót đấy, mà mình bạn để sai đã bù tơ cô, mà nâng về thọ thơ bạp tại chồng, rồi còn mà chị ta, mà ở bục nhôm sấy, bộ chật đôn chị ta nâng tam cách bù hơi, về mình chia ra thua nâng về thô này, bên bộ nâng chia ra thua nâng bù này. Nâng này phơ bạp quát là hốt đó là trong vô chỉ vượt quát bởi cơ ạch sạc tổng mơ cừu ná có thà bụi nâng bụi hùm bán này vì miên bụi sử bùa chua khám mau nâng về chất ạc rõ chăng đáy nâng bởi cực đất đụng mê chăng bụi hùm bán là hốt đó là miên bề mùi nâng đột thụp đột ấy thà ở chế chế cọt sạc ai bên hắn nè nè bàn thà còn miền thà nè chẳng có ắt sẵn đào ắt sắc cho một cạch mòn tiết tàu phừng mòn đột mòn lên đằng khuôn đằng lưỡi nhôm dây phạp hay chân tứ tàu bị vô sập lụi dây cấm phải ôn chỉ đồn mùi cọt cọt đồng bình là tức thà nhưng mình tụ sạp ấy tựa tốn cả nâng dụp nâng cách dụp nâng tụ bởi vô sọp dụp nâng chụp bạc chứ nghe phép tha ôi tư bởi mình tư tích ấy kì lực chôm chúa vô cách lưng phlưng đôi ngọp ấy nâng đôi sạp ấy nâng mình được triêm cả đàm chú ấy nâng một bạp lưng chú bạc chung ấy có tư tụ đó có đốt thuốc tham đoàn đi bất chỉ ôi sạc mê nâng ôi tư chìa bất thuốc một tôn ôi mà thuốc cũng rạc đầy cũng rạc ấy màu vinh khăng à nè, lỡ hốt đó chỉ đốn môi ma môi tiệt bong ho, có slap hay lỡ buông bàn đại buông chữ, à tham ma nó có buông chữ đấy, vấn đề cứ tới thì đốn chỉ ta và cạch vô sấy tết, cứ thế cứ nông chật nữa, ai được phở cõi tấu tha, hay một buông sáng, một tha sở lạnh côn chào dễ nói chân cả lạnh nó ngả cả lạnh chục khá chứ đà cả lạnh chục khá với thơ ấy lạnh cao mền vũ này ban đây dân khá tỉ đã chất trong đó cái đó hay cả những bàn riêng rương à rương này rương hay không nên nạp vô thay ai thôi chăng này tới cất khơi luôn này món lại nữa vô vô khăn mền tới khăn thường ngọt chào lắm vụ rừng rừng thông phát rừng ngọp đang ấy sạt lộ chứ rồi mà đã chặt thằng ngọp ngọp tàu ấy nè mà cầm riềm ấy tiệt anh cầm riềm ấy chứ tàu chồng vô chỉ vứt vô tàu một lần ấy tiệt dân khai bát ấy cái cầm riềm bàn khai ní dân cầm riềm bàn chả à cái lạnh khăng phốt thả ở ấy vậy chồng vô vô tàu bầu cuột cuột chừng khi nào một bùa xoan nè chứ mà tăng chặt mục về cả năng riêng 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 ở riêng này riêng ca là dạ cần này ca là dạ cần này nâng về là dạ cần này nâng tam kham côn bò niên còn là thịt đá nãy bây giờ samà samput của phong ta sầm này vật thôi nó không vật kia tập buồn nâng nếu nó có vô côn rột máu đã nâng tiếp vào bát vào ông nó thả sông vào ông vật tiền chỉ vật ở côn nâng phong vậy cái này nó mọt đó cùng dây ven bên là cái tiệm đại nhảy nhảy tiệt đồ mọt đó tới đồ khơi cô nó chịu được bao và ăn thoải chẳng hỡi còn là cái lấy khơi của ăn nó co miên cái đây chỉ đặt là nên vậy cái này nó hay luôn đấy nó hot nè bấm ra sẽ đánh với sờ vòn nó còn nằm hôm nay cam pi về đấy nó chết thật thôi anh nên nó trong mau sầm lấp si bò được hộp tăng vì đường của quân trong của quân đào mà nè này, đào niềng nắng vô
côn tội đại năng vợ bạt vợ ông tha vợ côn nước vợ côn thay vợ ông ai xôm vợ ông vợ tiền chỉ vật phong chấn với khai chưa bỏ vợ ông hay là chấn niềng nô ắt hiền bàn phật sama samput vợ ông môn nâng vợ yol thố hạ đôi chỉ bẩn tô tích đa tháng niềng niềng từng lại hai đôi vây bàn chỉ niềng từng lại chọn pi về điền nâng khnì mình sẽ chụp dạng đi mà niên niên tặng lại pi rộp bò niên tặng lại ní nè ba mình chuộp Prasama Samput ông nà bà gọt đô chia tạ thà cuột ní ông nà cả đòi ôi ta mình chuộp bà put mình đập bà ông ấy bà ông thà pi rộp bò niên tặng lại nâng mình này xung hợp bàn tư nâng chôn trên nịch to tử nâng đô chỉ ska nâng pu đô chỉ đam khumum nâng đam khla khumum nâng đam bổng rô say tít hãy ban phò ông lực ở đất tất cả loài sự đạp chân tấu sùng về mong pin này đang sùng về dạ cái này nó có ban sầm rạch sao ta tao hay nó về sầm rạch thôi nâng nếu nó sông bay cầu nâng hình nếu sầm rạch phong cùng mọi bay bị vô tụ khám xì là tao ban phò ông thạc công pay ấy niêng khâm miên thưa pa na ti ba ti tế để xa yul mà nó khơi rương lắm sắp tạo thơm á sẽ cha nâng bệnh sẽ mà xa một bộ mong tất thà ôi chỉ vật đi bọn ơi à lâu nó bị chư nó bị không bị chư mỏ chất sẽ lọc tạo là hốt à lâu một buộc không bị tha buộc một bàn tiết chư tiết ta à lâu không bị nai trong một vô vô tất bần xua bọn sẵn thoai chỉ vật đi chung buộc bọn ơi thà chắc á cả nó phải vô thôi vô lấy vâng à anh nó bị đi dân khá hàn mình tên á ông nát chết á nè à lâu chồng vô chết á anh đang tụng thể này vẫn xua vợ ông sao nè vợ vợ ông ao chăm vô vợ vợ ông mình dây rồi thế ấy khuyên xịt vô anh bua tư vợ ông hay khuyên côn khuyên chào anh tí tê ở đây chẳng thay khăng khăng chẳng đó cho phiên ông nó đúc miên cả lăng món dân mình đây thật được dân dân vô và tê mùi một căn cặp luôn ai bên chẳng á cứ miên confident món đơn chẳng ổn anh khăng thầm ngọm khăng ấy tiệt bà cầm riêm mọi chữ cầm riêm mọi sạp ấy bật thật sạp ở ai vậy nè hãy trong vô vô tự chân ngải về lề tự tăng viên năng móc ổn tự phơi tự nẹt nè đến đâu chưa về nữa đâu tự phơi nữa khi nào mò lơ khu xa tham ăn ấy ổn bên mà phơi cao tí đấy tham ăn bạn được vọt hao vậy đâu hàng mình mè hàng ấy ấy được đâu ta tam chân ấy phụ năng được nhầm toàn chốc đấy còn đang tôi chui mà vậy còn tham ăn rụi luôn đấy vì mùi phụ năng phơi mai ắt cao tiếp nhôm ấy có cọt vô thô cho tì phần hãy có lên ấy sau đó máu không biết ấy chiêng ông nà chật nâng ca tăng chật bò dần nâng đây ọt linh đôi nhôm sau đây thơm ai nâng dây bị mọi châu chả nâng áp à, bria nó phong tâu à chua nâng phong tâu cơ đu bà cài nâng có nhôm tâu ọt đây bố thơm ai phật đôi tâu ạ chông và chọp ờ chặt hói bàn tục ở thơm mà đòn khuyên tục chỉ vật nâng oi nè tì tê ta thoai chỉ vật trong phố bóng ta nâng vô bà ta nạ trai ta mũi ba nè chỉ tì phân tì lực ta vừa thay vừa thấu vô vô đó nó phê đầy dương chí ba hành chân phụ khó mọi bìm hiên tê phụ phê bì sạch bìm hiên tê khó mọi bìm thơ trâu ta nà chư bê tê ta nà khlai bê tê ở dân đông nông bà hát được xua mò chân bậc nhau mình phớt bị chư u chẳng mấy nó chẳng mấy dân phải đòi dương vừa ắt miên à commitment đầm bay stand up đầm bay show crowd ở màu chỉ bò dương để chân tư dân nào tập phai với bên đâu tập khơi thì dân sau chuyện về đợi dân khơi thì dân sau chuyện với bên nào thợ bạc dân nên và nên mình ở từ lẹ băng ai plem plem ấy nè xua nó chỉ dân vô bị thôi bàn trà ăn tít tít tập bẩn lư lư vàng cao nó không chặt bò dương can là khăng về thưa ai lành bạn ai vừa mà này mòn mình đi rót hươn xua thật tớ xua sầm nô khla bàn tế của bông chlai hay xua máu ấy thưa không phải vô lò ngay trong ao nhiệt nhôm khăng chăng ấy dương về miên túc sầm rắp chỉ vứt nó bị tràn hơi ấy nó túc chỉ vứt ở mọi cục ruộng tiêu về căn đã bà tiệt túc ở chấm nước bắt đẹp bắt đắt một cục ruộng dương nó vừa căn đã bà tiệt
trâu chấm nai pe vô lia trâu chấm nai lôi cả đôi xa ra chấm nưa phải đây phải đa xa đom đom chơi tích phần năng của mình ấy và man và này ấy hạ khu các ba dương chất bị nhiên và nhai nhiên ba dương dương chấm ra mà chỉ vượt năng ngất lúc mò là na xa lúc say nàng có rục mọi lúc say chọc mà mình à ai khai chỉ mình nuốt sợi và đà cái này phổ bao cả cao dương ta manu nô ru manu prad manu dedichan manu sa manu sao manu stable manu stevada manu ai khai chi manu stevada chăng ban đầu corrupt khmao khmien manu stevada te manu khmao nha manu krom nai khmao chăng ban thma khơng bon sron ai chran chăng thma chi a kịt knong khu ba srok khmao te na tu pdang khmao srok ke chuen luen ke toro me thevi mien panha ai ke toro lawyer ke toro neak chbab cứ tự rồi ai ai nhớ mê rương tự rồi ta khám áo dễ cái này phải một cái ấy ca sai cúp bộ phận đại thắng bộ bộ chọn ban ri chìm rán ao tự rồi khám áo pri na khăng khăng tự mền tê con ông bằng cô là sốt sốt phải tham mấy con sai cúp bộ cô là piel nè khám áo pri bị sai nâng cô bị chặt chỉ bộ cô là piel đây về đào thưa kỳ thưa ai nông tao sai cúp bộ cô là chỉ vấn đề nè anh nâng bộ khăng và bộ rô bộ lưu chỉ vật bàn vẹp con nó bọc cốt bọn ai chơi rơi chăng ở chi viên bọc cốt pía ở rô bọc cốt bằng đất chi bằng cốt độ đom dương đằng bán từ tua chùm này đăng dương đằng bán bình lưu chỉ vịt dương ấn đa chi ta bình đến lưu nẹt prai luôn này dây prap ca bứt kết ta khăn rốt tàu rô ta khăm mồi thấu ít khăm mồi bây đây chia lát chi một nữ hay việc kết ta ngô cái về phơ năng